warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna Rajaba syahrullah wa Sya'bana syahri wa Ramadana syahru ummati. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk, ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan, nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman. Deungon nikmat iman nyoe geutanyoe talakée bak Allah, Allahumma ahyina bil iman. Ya Allah, neupeuudeb kamoe ngon iman. Wa amitna bil iman, neupeumaté kamoe ngon iman. Wa akhrijna minad dunya ma'al iman. Tateubiet lam donya nyoe bih beuna iman. Wahsyurna yaumal qiyamah ma'al iman, neupeusapat kamoe bak uroe kiamat ngon iman. Wa adkhilnal jannata ma'al iman, neupeuleueh kamoe lam syeuruga ngon iman. Meunyoe meunan gunci syeuruga iman, maka ubena ureuëng geupeugah nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman. Tapi teunyata na nikmat nyang laén nyang leubeh rayeuk di ateueh nyan, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Meunyoe hana Nabi Muhammad, Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak bukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Otomatis meunyoe hana Nabi Muhammad, hana tanyoe. Ban hana tanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Dudoe nibak nyan tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Bak patéh nyan keuh geuboh nan iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam, nyan keuh geuboh nan nikmat Islam. Dudoe nibak nyan barô geuboh nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe neuboh nikmat umu lé Allah. Maka nyang na umu jak keunoe, nyang hana umu hana geujak lé. Kali nyan geuboh nikmat keuseuhatan dan keuseumpatan. Dan diikut nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe. Lampu nyoe jeuet pinah. Ya. Hah? Baik, Pak Jok ini. Kira dong, dia guna HP, guna HP. Balik ke, hanya dia tu balik ke mana? Ha, ada rumah tu puan ni juga saya juga ni. Pegang, ha, ni kita. Bacut dah. Bacut dah. Baik kena bahu kan. Kena bahu. Seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf, ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée, abu, teungku, walid, ayah, abi, abati, abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée buleuen. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Imum Syik Masjid, Imum Dusun beserta imam rawatibnya, yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik geutanyoe. Kebetulan Bapak Geuchik droeneuh pernah saboh kama kamoe dua jameun di Arab. Lheueh meupisah di Arab, nyang keu malam nyoe meurumpok di Tiro. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh perangkat-perangkat desa nyang na lam gampông nyoe, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, juga yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah dan seluruh jajarannya, yang mulia dan yang terhormat kepada unsur muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, Babinsanya, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, yang terakhir kepada Teungku protokol yang ka geuhôi nan lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, alhamdulillah gampông Tiro nyoe lôn tuan na gurée sinoe. Kebetulan gurée nyoe geubeuet di Jeunieb jameun, di Lhue, sapat ngon gurée lôn tuan, gurée lôn Teungku almarhum Teungku Hasan. Nah, ka almarhum. Nah, Teungku Hasan gurée lôn tuan. Karena saboh gurée ngon gurée lôn awai. Hadirin yang dimuliakan Allah, walaupun lôn hanya sekedar na pernah lewat-lewat rak nyoe, lam seupôt buta sira lewat lôn kalon Tiro nyoe luar biasa. Jadi watée Nabi neuék Isra dan Mi'raj, Nabi neudong bak aras. Watée Nabi neudong bak aras neukalon u donya nyoe. Rupanya di donya nyoe na cahaya nyang iteubiet, iteubiet cahaya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Nyang na deuh kalon cahaya nyan malaikat. Malaikat nyang na deuh kalon. Rupanya na teumpat lam donya nyoe nyang ibeudôh cahaya, teumasok di gampông Tiro nyoe rupanya. Na tom deungoe ureuëng peugah-peugah ureuëng? Nyang keu malam nyoe deungoe. Jadi na cahaya yang bisa menembus tujuh lapis langit. Ada lam donya nyoe. Saboh uroe nyoe baru ditemukan lé satelit NASA Amerika. Satelit NASA Amerika deuh ikalon, nyan baru satelit bukan trok u langét, tapi ka deuh ikalon. Na cahaya lam donya nyoe nyang ibeudôh deuh ikalon lé satelit NASA baru saboh. Aci neukalon peue-peue teumpat nyang cahaya iteubiet. Nyoe nyang atai Tiro nyoe gohlom deuh bak satelit NASA. Satelit NASA deuh ikalon cahaya nyang ibeudôh keudeh trok bak satelit NASA adalah Ka'bah, Masjidil Haram. Ternyata lam donya nyoe cahaya nyang ibeudôh teumbôs ban tujoh lapéh langét Ka'bah. Nyan ban tujoh lapéh langét. Pakon ibeudôh cahaya? Karena Ka'bah itu Baitullah, rumoh Allah. Meusti lôn cerita Ka'bah nyoe panyang cerita, tapi kon nyan inti permasalahan. Nyoe malaikat nyang na deuh kalon, laén hana deuh kalon. Nyang aneh Allah Taala geupeugah na nyang deuh ikalon lé binatang, han deuh ikalon lé manusia. Deuh ikalon lé manusia, han deuh ikalon lé binatang. Nyan geubagi-bagi Tuhan. Meusti contoh deuh ikalon lé binatang, han deuh ikalon lé manusia. Azeueb kubu. Azeueb kubu binatang deuh ikalon, manusia han deuh ikalon. Meunyoe sakira manusia deuh azeub kubu, sunggoh han tateumeung meukat. Sapeue han tateumeung peubuet, iya teuh. Han taminah-minah lam meuseujid, han tateubiet lam musala. Andai kata deuh takalon azeub kubu. Binatang teungku deuh ikalon ureuëng keuneuk meuninggai, iteupeue lé binatang. Keunan sigoe-goe manok, manok biarkan teukunguek, teukunguek keunan. Tapi na pernah manok sineuk bak rumoh taidong meunan, ulée meutikui teungku meukrok-krok. Krok. Tapike sakét. Ban tabeudôh tacukeh brung, tacukeh bru iplueng keunan. Rupanya manok nyan iteupeue teungku deuh ikalon lé manok ureuëng lam rumoh nyan keuneuk meuninggai. Iteupeue lé manok, manok ureuëng lam rumoh nyan keuneuk meuninggai. Cuman han jipeugah. Pakon han jipeugah? Meunyoe jeuet jipeugah, awai meuninggai jih ngon po. Jipeugah lé manok, "Droeneuh sigoe minggu teuk, geutôi lé po kah teuk seupôt." Nyang deuh ikalon lé manok, han deuh ikalon lé ureuëng. Na nyang model deuh ikalon lé ureuëng, han deuh ikalon lé binatang. Nyang deuh ikalon lé ureuëng nyan geuboh nan bahasa jih ilmu kasyaf. Ilmu kasyaf nyoe ureuëng nyang meudesya watée geulakée amphon bak Allah. Geupeuamphon desya lé Allah bisa kasyaf, apalagi ureuëng nyang hana meudesya. Toh contoh ureuëng kasyaf. Di Aceh na ureuëng kasyaf lagée seumacam Abu Ibrahim Waila. Abu Ibrahim Waila pernah bak saboh uroe geujak bak keudée meulaboh bak toko, geujok gapu sineuk, geuceue bak bintéh keudée, rab, geugaréh bak bintéh keudée. Watée geugaréh bak bintéh keudée lagée teupeubeuneung, teupat garéh. Rupanya na padum uroe keumudian iék banjir. Watée banjir nyang keuh éh geuceue, éh geutarek garéh lé Abu nyan, éh nan banjir. Hana leubeh, hana kureueng. Nyan kasyaf geuboh nan. Toh contoh nyang laén ureuëng kasyaf. Di Aceh teumasok na ureuëng kasyaf Teungku Chik Tanoh Abée. Teungku Chik Tanoh Abée manusia peurtama dalam donya nyoe golom na pernah tadeungoe bak gampông nyang laén, bak nanggroe nyang laén. Ureuëng nyang sambot aneuëk bom Beulanda. Watée timbak Beulanda ngon meuriam, dum itimbak. Geuteugom lé Teungku Chik Tanoh Abée geusambot aneuëk bom. Aneuëk bom nyan geujok pulang keu Beulanda, nyang pat nyak nda cok ata kah pulang. Imat lé Beulanda, meutot-tot Beulanda, sampoe uroe nyoe ipuwoe teungku ikeubah lam museum di Beulanda. Golom pernah keujadian ureuëng sambot aneuëk bom bangon jaroe. Itu Teungku Chik Tanoh Abée. Pernah lôn tuan poh 2 malam, lheueh lôn tuan dakwah di Jantho watée nyan. Na pimpinan dayah, pimpinan dayah jinoe Teungku Chik Tanoh Abée, Teungku Cut Abang. Teungku Cut Abang. Meunyoe inoe bak droeneuh na Teungku Cut Ali. Jih Teungku Cut Abang. Geumat bak jaroe lôn tuan lôn treun dakwah kareuna na lôn peugah-peugah ceurita, geumat bak jaroe lôn geukheun Teungku neujak meutrok Tanoh Abée. Lôn peugah bék lé gurée ka teungoh malam. Adak teungoh malam neujak siat neubloh tanoh siat keu beureukat. Poh 2 malam geuba lôn bak dayah Tanoh Abée. Geupeuleumah teuk. Geupeulop lôn lam kubu nyan bak kuburan Teungku Chik Tanoh Abée, geubuka lôn kalon kitab-kitab cukup jai teumasok Quran nyang geutuléh ngon jaroe lé Teungku Chik Tanoh Abée. Rupanya geupeuleumah balée saboh, dikeue balée nyan na kulam. Geukheun lé teungku nyan, nyoe kulam nyoe jameun teungku watée rapat-rapat, watée rapat nanggroe, Teungku Chik Tanoh Abée geuyue ék ureuëng u ateueh balée. Watée ék ateueh balée geuyue rhah gaki. Na ureuëng watée geurhah gaki han bulut. Geuculok jaroe, geuculok gaki lam kulam, hék geurah-rah, han tem bulut aki. Watèe geupeuteungoh, han tem bulut aki. Meunyoe aki han tem bulut, geutarek peudeueng Teungku Chik janoh abée geukheun bak ureueng nyan, "Jak woe. Meunyoe hana kawoe, kutak." Rupanya nyang hana bulut gaki nyan cuak bahasa geutanyoe uroe nyan. Pengkhianat. Maka bèk roh deungoe lé jih rapat, jak woe. Maka geujak woe. Itu Teungku Chik Tanoh Abée. Teungku Chik Tanoh Abée bisa memprediksikan yang luar biasa. Sampai geupeugah dalam nazam Teungku Chik Tanoh Abée. Peue nazam gobnyan, cit kalon prediksi gobnyan luar biasa. Peue nyang ka lheueh geuprediksi puluhan tahun yang silam, kon lé puluhan, karab tapeugah ratusan tahun, tapi hari ini terbukti. Peue geukheun lé Teungku Chik Tanoh Abée. Watèe keuneuk kiamat donya, lam gampông rata teudong keudè. Uroe nyoe ka trok. Ban saboh nyan teudong keudè, bak nyang hana teubayang geutanyoe na keudè uroe nyoe. Aci neukalon uroe nyoe lam blang leupah teudong kaphé. Blang-blang ureueng Islam, tapi kaphé jimeudeung nyan. Ka trok. Ahli nyan lam nanggroe seuring that banjir. Uroe nyoe ka teubukti. Na padum buleuen nyang ka u likot Malaysia banjir. Ié ka ngop bubông rumoh nyan ban brat banjir di Malaysia. Mahasiswa ngon mahasiswi dong bak teungoh jalan di Aceh, bak lampu mirah. Cok kotak, cok kardus teungku lakèe péng bak ureueng Aceh. Soe nyang jak ngon moto tiek péng 5, 10, 12, 2000 macam, peusapat péng keuneuk kirém u Malaysia karena banjir. Watèe ka meusapat péng, barô ineuk pasoe péng bak rekening, rupanya barô keuneuk kirém, ka banjir Aceh, péng lakèe pulang péng. Ka banjir Aceh Timu uroe nyan, peue nyang na ngop, ipiôh Aceh Timu teungku teungoh malam lôn tuan woe, Lueng Putu nyang pat ka banjir. Ipiôh inan teungku na hana trép, dudoe ka banjir Tangse ban saboh nyan. Ban saboh nyan banjir, itu prediksi Teungku Chik Tanoh Abée teubukti. Ahli nyan geupeugah lé Teungku Chik Tanoh Abée watèe ka toe kiamat prang saudara, ka lheueh tarasa lé ureueng Aceh. TNI lawan TNA. Pak Geuchik droe di jameun. Pak Geuchik lawan ngon ketua pemuda. TNI lawan TNA. Nyang gura watèe timbak, itimbak lé awak GAM. Allahu Akbar, bum, beutôi deh. Ibalah TNI, walillahil hamd, bum. Man meunyoe roh untông hana kheun subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar, ka pakai ni, kata takbir, kata ni, kurang, kurang. Itu prediksi Teungku Chik Tanoh Abée akan terjadi perang saudara, ka piôh. Meunyoe meunan itu namanya kasyaf. Sidroe ureueng nyang le desya, geulakèe amphon bak Allah. Watèe geupeuamphon lé Allah bisa kasyaf, apalagi ureueng nyang hana meudesya. Nya. Kira-kira hinoe gampông Tiro nyoe na ureueng hana meudesya? Hana? Hana? Kok jai ureueng hana meudesya. Cukup ramé malam nyoe trok ureueng hana meudesya. Pakon geutanyoe malam nyoe hana itreun bala, gara-gara na ureueng hana meudesya lam kawan nyoe. Andai kata iminah ureueng hana meudesya lam kawan nyoe, iminah mandum leubeh teubiet awaknyan tinggai tanyoe, itreun geulanteue mandum tidak. Kon awak deungoe dakwah itak, kèe-kèe bang dakwah ya. Pakon geulanteue malam nyoe hana itreun, meukaleueng ngon ureueng hana meudesya nyan. Nyan tutoe ureueng hana meudesya. Ya, jak, jak. Ha, tempat plastik, ha. Aneuk-aneuk manyak nyang ubeut-ubeut nyan, nyang galom balek. Awaknyan galom taklif, galom geutuntut huköm, hana seumayang, hana desya, hana puasa, hana desya, sapeue hana desya, hana desya, ya kan? Hana. Meunyoe meunan deurajat awaknyoe lagèe nyang keunoe nyan meutheun leuntui. Ndak meuhan, tanyoe-tanyoe nyoe pane, ya, gen jih lam kawan nyoe. Agen sabu-sabu na inoe awak tinggai seumayang, oh, sampai beudosa nyoe. Dah meusti cit Abu saboh keudè mandum ijak ambo lé geutanyoe. Maka aneuk miet nyang ubit nyoe geupeugah kasyaf lé Tuhan, karena jih hana meudosa kasyaf. Na doa kasyaf aneuk miet. Cit neukalon sidroe ureueng kan lakoe geuguru. Meungajar lakoe geuh, ho u Sigli atau keudeh u Jali. Asai beungoh teungku geumeungajar, gobnyan na aneuk ubit saboh. Asai lheueh seumayang suboh teungku geusok ju bajèe, guru ka siap mandum, ka gèt, nyan ka lagak geuh. Karena na aneuk miet saboh, geucok aneuk miet geupeuleueh ateueh honda, geujak peumaén dah. Peumaén siat bloe kueh. Bloe kueh bahasa kamoe jih. Nyoe bahasa tanyoe jih kon bloe ap. Ya kan, nyoe bahasa Pidie awak, nyoe Pidie lawét nyoe, hana jeuet lé ap kan. Ya, udah ya bloe ap. Lheueh bloe nyan, dudoe kuwoe aneuk miet jok bak mai. Beudôh nyan watèe keuneuk beurangkat, geukheun bak aneuk ayah, jak ilèe, beuh, dadah, dadah, geukheun lé mai, dadah, dadah, ayah, ayah keuneuk jak, dadah, dadah. Watèe dudoe geukheun lé mai, kiss bye, kiss bye, muah! Beurangkat ayah. Rupanya tiep-tiep beungoh lagèe nyan, tiep-tiep beungoh. Bak keu si beungoh teuk meuhan tiep-tiep. Aneuk nyoe imoe sabe nyoe. Imoe lakèe seutôt ayah. Peubeudah nyan geupeuék honda geujak bloe sigoe teuk makanan, ku ka geujak bloe lom. Hai patéh. Hai patéh. Keupeue aneuk lé? Ho mai. Cok lé ah. Apa ni dia? Panitia tengok, tapi na bungong nyoe tak apa. Bungong nyoe. Hana preh tadi, podium ya, pindah. Ya, ya, kalau dah, apa butuh boleh dah. Yang bungong banyak kan tu. Pindah. Tuku, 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 apa bungong ni? Ha, beulah, beulah lah. Hai, sayang, sayang, keuchik, oh, nyoe ka hék beuet kan? Makan beuet, mak. Ada ni pindah rumah ni, dia dengar dia suruh inang. Ya, dia tebing ya. Kena duduk rumah. Mana tunjuk bapaknya tadi? Ah, kena, kena biji. Ah, apa? Yang keempat. Ha, ni. Lo tu. Ha? Ha, bang, bang, dia, dia. Bang yang dulu, dulu. Dan so, so, yang dulu. Ha, dulu. Biar kedok dana. Ya, di dalam dana. Kan gaji, eh? Ha. Rupanya aneuk nyan teungku imoe sabe lakèe seutôt yah. Bungong yah, yah, yah. Watèe lakèe seutôt yah, ka lheueh geubloe makanan teungku, rupanya watèe lakèe seutôt yah, geukheun lé yah bak mai, ka tamong dalam tadi. Geucok lé mai geutarek. Watèe geutarek lé mai, meutarek muka mai. Iklok muka mai lé aneuk nyan, itarek jigeureumeu muka mai. Meugaréh muka mai lhèe akrèk ngon ukèe teubiet darah. Di mai baroekon cukôp gèt geujaga muka, geubeudak bak online geupeusan. COD lom. Rupanya ka meugaréh muka mai, alah, nyang meutuah keupeue ka garéh muka lôn, imoe sabe-sabe nyan. Geubeudôh yah geubeurangkat, geubalap honda. Watèe geubalap honda, rupanya, troh keunan bak galon keumangan, itajo moto HiAce saboh, pam, ipok, meuprek-prek maté yah. Hinan ju habéh umu yah. Rupanya aneuk miet bunoe imoe brat that teungku, ineuk peugah bak ayah, "Ayah, bèk neujak ayah, HiAce ka trôk u Caleue. Ipreh droeneuh bak galon ayah. Bèk neujak ayah, bèk neujak." Hanjeuet peugah. Iteupeue hanjeuet peugah. Iteupeue hanjeuet ipeugah. Watèe ka jeuet ipeugah, geubalek Tuhan, hai teupeue. Hai lagèe tanyoe ka jeuet ipeugah. Ah, geubalek. Pakon geubalek lé Allah? Meusi hana geubalek, teungku, iteupeue jeuet ipeugah, leubeh bahaya. Kok bahaya, meusi iteupeue jeuet ipeugah. Leuh mang yah, leuh. Tapi-tapi ipeugah. Meunan geuwoe yah ipeugah bak mai, "Mak, mak, mak, tengok karana mak laén leuboh deuh." Ayah hana pre-pre geu-WA ureueng inong nyan. Geutuléh pulan bunoe geupajoh bu, that trép pajoh bu sigli. Janji pajoh bu ikurong-kurong. Ipeugah inong nyan bèk ikurong-kurong, ipeugah atoe sigli. Sigli pajoh bu na ayah, sikameng lom, dua goe tamah ayah. Inong nyan ijieb jus pulan, ipeugah bak ma, cuma ka hancor. Ah, uroe nyoe ipeugah rahasia ayah, malam nyoe ipeugah rahasia ma. Ipeugah bak ayah, "Ayah, ayah, tanyoe teuh karab na ayah saboh teuk." Mak beuklam simalam beungoh hana deungoe geugimbok agam nyan. Agam nyan pih tuléh lé, "Sayang, lagi ngapain?" Jangan terlalu lama tidur, nanti sakit. Jangan nggak makan, nanti masuk angin. Bak ipeuingat jangan masuk angin, padahai nyang ba kompresor cit jih. Ya kan? Bak meunyoe rahasia ma ngon rahasia yah ibuka lé aneuk, nyan aneuk nyan hana panyang umu. Nyan cok listrik kon bak cok meuculok lam punggong jih teuculok. Maka watèe ka jeuet ipeugah geubalek lé Allah hana iteupeue. Nyan, neukalon, maka itulah kasyaf. Maka nyang lôn keumeung peugah bunoe bèk panyang rot nan, karena nyoe menyambut Ramadan. Nyang lôn keumeung peugah bunoe, malaikat deuh geukalon cahaya lam donya nyoe nyang teumbôs troh ban tujoh lapéh langèt. Nyang peurtama dalam donya nyoe Ka'bah. Nyang keudua masjid. Al-Masjidu Baitullah. Masjid itu rumah Allah. Rumah Allah. Gampông meunyoe ka na meuseujid ka göt. Nyang keujeuet gampông geutanyoe na meuseujid ka göt. Pakon göt, Teungku? Karena meunyoe ka na meuseujid, nyan lam meuseujid, meuseujid keudeh ka jak u meuseujid. Hana ureueng lam meuseujid, sunat bri saleuem. Pakon sunat bri saleuem? Karena dalam meuseujid nyan na makhluk Tuhan nyang hana teubiet-teubiet di dalam. Peue makhluk nyan? Nyang peurtama, malaikat na lam meuseujid. Nyang keudua, na jén lam meuseujid. Dalam meuseujid na jén. Geutanyong lé ureueng, "Lam meuseujid ék na jén teuma, Teungku? Ék itamong jén lam meuseujid?" Ha, bèk tanyong jén lam meuseujid, meuseujid jén pih na. Di Meukah, aci tanyong Bapak Geuchik droeneuh nyoe dalam buah. Dikeue Masjidil Haram ku nyang meunyoe tajak na jalan manyang meunan lagèe jalan tol. Meunyoe tateubiet cukôp na rayeuk jalan nyan, ilôn peureunah lôn jak meubloe sigoe. Watèe lôn jak meubloe, lôn tanyong bak ureueng meukat barang, ipeugah la, la hana ipeugah. Lôn tanyong meunyoe hana pat cit, ipeugah bak lôn, "Fi janibil masjid jin." Di sampéng meuseujid jin. Lôn tanyong bak jih, "Aina masjid jin?" Pat meuseujid jin? "Huna, keunan jeuet jak," ipeugah. Rupanya na jén jameun masa Nabi Teungku itamong Islam, iyue peugöt meuseujid bak Nabi. Maka geuboh deungon meuseujid jén. Nyan, meuseujid jén. Itanyong lé ureueng lom, nyan sang hana mungken. Hai, meujén peugöt meuseujid pih nyan. Masa Nabi Sulaiman Teungku, Nabi Sulaiman geuneuk peugöt meuseujid. Geukheun bak jén, "Hai jén, kabeudôh katreun lam laôt, kajak cok batèe bak punggong laôt ngat tapeugöt meuseujid." Ibeudôh jén Teungku itreun bak punggong laôt, jak cok batèe-batèe nyang göt. Batèe, meunyoe batèe göt, basa tanyoe lagèe batèe barosa sibok meunan. Di tanyoe na solar macam tu kan. Ha, Sulaiman kurong. Di gampông lôn gara-gara ipeugah nyoe Sulaiman kurong. Tu ada Sulaiman, kon kèe kurong, bèk ka tudoh-tudoh kèe bah. Gampông lôn. Ha, nyang habéh gura na ureueng kan lagèe ya asah batèe jén geupeugah solar. Solar. Geuwoe rumoh geutumbok peurumoh peurtama itu. Bukai deh. Rupanya beudôh jén jak cok batèe lam meuseujid, peugöt batèe lam laôt, peugöt meuseujid. Peugöt meuseujid. Rupanya Teungku peugöt, peugöt, peugöt meuseujid, teungoh peugöt meuseujid. Nabi Sulaiman geuteupeue droe geupeuna habéh umu. Ingat Nabi Sulaiman nyoe meunyoe habéh umu lôn han lheueh meuseujid. Maka beudôh Nabi Sulaiman geucok teuk kurusi saboh. Cok kurusi saboh, geucok tungkat lé Nabi Sulaiman, meugeuglöng, blak geuglöng. Geumumat bak tungkat. Watée geumumat bak tungkat nyan, rupanya meuninggai Nabi Sulaiman. Meuseujid kira-kira 80% teuk keuneuk lheueh. Ingat Nabi Sulaiman nyoe meunyoe seumpat meuninggai lom, han lheueh meuseujid. Maka geuduek ikeue meuseujid, geu ateueh kurusi, geucok tungkat, blak geuglöng, geumumat bak tungkat. Nyang keu bak geumumat nyan meuninggai. Meusaboh jén hana soe teupeue Teungku Nabi Sulaiman meuninggai. Hana makhluk nyang teupeue Nabi Sulaiman meuninggai. Ibeudôh jén ikeureuja aju uroe malam keu ipeugöt meuseujid. Ipeugah lé jén bak ngon, "Ka keureuja aju nyang teungeut tu, meunyoe jaga agak abéh tu." Ibeudôh jén uroe-uroe malam ikeureuja ipeugöt meuseujid, ka lheueh meuseujid. Watée ka lheueh meuseujid, Teungku, ieu lé jén mantong deungoe Nabi Sulaiman. Ingat, ipeue deungoe lam that treb ka. Inyoe peugoe hai jeuet. Ihôi teuk kamoe, Teungku. Nah, kamoe. Inai video udah teukheun nyang bak bintéh ini, tanoh. Kamoe ni, saban bahasa lu. Ihôi kamoe lé Iblih, lé jén. Hai kamoe, ikah hana tugaih sapeue-peue, jak kab tungkat Nabi Sulaiman. Ibeudôh kamoe, Teungku, mikab di tungkat Nabi Sulaiman. Uroe malam ipajoh, ipajoh, ipajoh tungkat, putôh tungkat. Watée putôh tungkat, nyan keuh barô rubah Nabi Sulaiman. Iteupeue lé jén, oh, ka meuninggai keuh lagée. Nyang keujeuet kamoe nyan sampoe uroe nyoe tugaih jih pajoh kayée. Pajoh kayée tugaih kamoe, kareuna jak kab tungkat Nabi Sulaiman. Kadang kan kira hana kab tungkat Nabi Sulaiman, hana pajoh kayée, kamoe ruti baka pajoh. Rupanya Teungku nyan barô iteupeue lé jén, oh, ka meuninggai lagée Nabi Sulaiman. Ya, neukalon. Nyang keujeuet neukalon jén masa Nabi Sulaiman icok batée lam laôt, ipeugöt meuseujid. Nyan jén masa Nabi Sulaiman. Jén lawét nyoe icok batée meuseujid, peugöt rumoh-rumoh jih. Habéh péng meuseujid nyoe lé jén nyan. Aci neukalon uroe nyoe bantuan keu meuseujid, keu meuseujid habéh. Covid baroesa, nyan péng meuseujid pajoh. Péng meuseujid ngon péng dayah cit dua boh péng nyan nyang ék di jén nyan. Gawat jén nyoe. Péng olahraga hana jipeukoh. Péng-péng laén hana jipeukoh. Asai keu péng meuseujid. Ijok 100, teken 100, tetrok ka 70, 30 teuk icok lé jén nyan espresso jih. Tak sakét até ku. Ma peujeuet teupeu-teupeu kée panitia meuseujid gampông buah. Han maté keujak gampông lôn. Hai kan? Hai, cut Haji Jepak kan, April daerah lôn keudeh nunggu biak cok padé bak gampông lôn. Ubé raya meuseujid lôn peugah, lôn panitia. Cak? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, dalam meuseujid na jén, na malaikat. Maka gampông nyang na meuseujid ka göt. Nyan beudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Nyan na sidroe. Nyan lôn peugah keulebihan sidroe tu baru tapeugah keu Syaban, tapeugah keu Ramadan. Adak nyan peue lom teumpat nyang beudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Nyang na sidroe. Rumoh nyang na aneuk yatim. Ureueng dalam rumoh nyan geupeubuet gét keu aneuk yatim. Maka lôn kalon di bunoe, ya, yakin lôn tuan 100% kareuna na bantuan tanyoe keu aneuk yatim, maka lam gampông nyoe pasti na rumoh nyang na aneuk, teupo rumoh. Teupo rumoh nyang na aneuk yatim. Rumoh inong janda. Janda terbagi dua. Janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe geuh. Aneuk geuh ubeut mantong dalam balek, nyan yatim. Nyan keuh rumoh nyan nyang beudôh cahya. Saboh teuk na rumoh janda cit sidroe teungku. Janda kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Atau gobnyan han geutueng lakoe. Janda cit teungku. Nyan hana yatim rumoh nyan, karena rumoh nyan termasuk dalam kategori janda bolong. Enak nyang buta deungon kheun. Toh lom rumoh nyang teumpat jibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Rumoh nyang na ureueng baca Quran lam rumoh nyan. Atau rumoh nyang na ureueng baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam, nyang keu dayah. Dayah. Maka tanyoe lôn kalon kamoe pajoh bu bak dayah tanyoe nyan. Nyan keuh teumpat nyang ibeudôh cahya, walaupun hi dayah lôn kalon tanyoe, ilôn lôn peureupeu dan nyan dayah. Ilôn beutôi rumoh ureueng gampông. Tapi bak malaikat nyan ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Nyan dayah, guna ureueng baca Quran. Nah, maka dayah nyan jok aneuk bak dayah. Leubeh-leubeh dayah-dayah gampông jra that-that, buhèk that-that, teumeubeuet buhèk that-that. Geutanyoe uroe nyoe watèe tajok aneuk dayah bu, ci neu bu. Meunyoe tajok bak sikula, bak SD, SMP, SMA, nyan sampai trok kuliah, padum reutôh juta habéh péng teungoh lewat aneuk teuh beujeuet keu S1, S2 dan sebagainya. Tapi tajok aneuk bak dayah, harapan geutanyoe teungku hana le. Ureueng gasien watèe geujok aneuk bak dayah, di ureueng kaya aneuk watèe geujok bak pesantren, maka geujok bak pesantren modern ureueng kaya. Karena apa kon? Harapan ureueng kaya-kaya watèe geujok aneuk, aneuk geuh nyan beuleupah u Amerika, ya. Ha, aneuk geuh nyan beuleupah u Turki. Ha. Sang-sang ban ka leupah u Amerika nyan ka lam syeuruga aneuk geuh. Sang-sang hebat that Amerika, ban ka ibloh nyoe aneuk lôn keu Amerika, geusinan geude ya. Sang-sang meunyoe bak peugah Amerika, cit ka bak pintoe syeuruga deungon hôi-hôi ya. Keu tadi dah deungoe ya. Geutanyoe ureueng gasien tajok aneuk bak dayah pane, harapan ka meu'oh sagai, eunteuk maté kubuna soe dua bak ulèe baca doa. Kaya harapan. Itu yang tidak harapan. Aneuk geutanyoe beumalém. Tapi uroe nyoe teungku watèe tajok aneuk bak dayah, ci neukalon. Tajok aneuk bak dayah, padum nyan, meusti lagèe dayah lôn. Nampak dayah nyan keunan lagèe lôn jak. Nyan pane na meuhai that dayah nyan. Habéh juga, sibuleuen 10 ribèe. 10 ribèe. Jadi kami teh 10 ribèe. Dapur keu malam, simalam. Simalam 1.000 simalam. Ongkoh seumeubeuet, nyan teupeugah ongkoh lé. Ya kan? Tapi kamoe nyang seumeubeuet nyoe hana meulakèe ongkoh tu. Ya. Neujok meusti 1.000 simalam, 10 malam 10.000. Meunyoe 10 malam 10.000, sibuleuen kan 30 malam. Meunyoe meunan sibuleuen 30 malam, padum payah neujok péng? 30, ya, meunyoe 1.000 simalam. 30.000 payah neujok. Nyan 1.000 simalam. Meunyoe 500 rupiah simalam, 10 malam, 5.000. Meunyoe meunan sibuleuen, 15.000 jih. Meunyoe meunan nyoe nyang aneh 10.000, padum meunan malam, kadang trok 500 rupiah habéh. Jinoe neucok péng 500 rupiah, bèk 500, 1.000 rupiah, teujak aneuk miet beungoh. Ijak sikula, neutulông péng 1.000 neujok bak aneuk miet, nampak nyak jajan nyak, 1.000. Nyan aneuk miet SD teungku, igeue péng 1.000, igulông-gulông bak muka ma ijak. 2.000 neujok bak aneuk miet, meunyoe ka ijak sikula SMA, neukheun nyang pat jajan keu 2.000 aneuk meutuwah. Igeue 2.000 SMA, igulông péng ngon gèt, ilhat bak punyueng yah. Ikheun aneuk miet neujak droeneuh yah keu ngon guru, geutinggai kèe keu ngon ma rumoh. 2.000, 2.000. Ha, tapi 1.000 simalam neujok bak teungku, puta taneuk pajoh, 1.000. Ha, tapi nyang aneh sibuleuen neujok péng 10.000. Malah nyang jak bak beuet nyan, na nyang ka 3 buleuen hana jok-jok péng, kèe yakin bu. Kan meusti kan ata lôn peugah tayue ék pimpinan gitu, ya kan? Na nyang 3 buleuen, na nyang ka tuwoe aneuk-aneuk sinan, hana jok-jok. Hana jok bu. Nyang abéh gura nyang jok 10.000 nyan, teujok 10.000 bak teungku, nyan pat péng minyeuk sinyak lôn nunggu. Nunggu doa nunggu sinyak lôn beulagèe Abu Langkawi. 10.000 beulagèe Abu Langkawi, meu Abu Baka lam gampông han jih. 10.000. Aneuk beumalém, beutamong syeuruga bak saboh rumoh, lihat lé ma sudah. Nyoe Abdul Wahid teungku ka Abdul Somad. Abdul Somad nyoe sopan santun Abdul Wahid, aku deungoe lé Abdul Mangai ke. Ha, ulôn tuan that lah. Ulôn Aceh royong nyang ka teunak, hai patéh ulôn tuan nak berapa? Nyan manyak-manyak nyang kobra di nunggu nyang tapeubeuet. Tapeubeuet tu balai nunggu, tapéh balai-balai, hancô balai-balai dia. Puam, tapéh ka kheun laju. Teuikot, oh, matai tu dia. Ada teuikot, oh. Tabeudôh taék, tajak di sampéng, dan nyang tu tangga. Nyang baru idok Quran. Kamoe ngon Apple ke, ngon apa? Ka sijeuem ka. Ilop, ilop. Dari phon sampai habéh dah. Nyang dudoe ka habéh, jadi mandum, iji that ka tau. Nyang dudoe ka hék, ka iji that teungoh dah. Dan nyang bak jih pat, ikot. Hana lé lôn buka teupeu nyan. Jak cok Quran laén. Ibudah jak cok Quran laén. Ka siteungoh jeuem, suci meuda teuh watèe teungoh jeuem. Dak boleh ka arab lapan droe tapeurunoe. Dudoe iduek dinan sak teumpat nunggu. Cikeu, haji tu. Meukuboh-kuboh ya bah tapeurunoe. Dudoe musu sagoe jih, "Teungku, cari jakrong lôn." Bèk ka cari jakrong gob. Musu beulanoe, "Teungku, ka iwiek puréh lôn." Taplueng lé beuradé bèk ka wiek puréh gob. Musu beulanoe, "Teungku, ka itôh gendon." Kok kring itôh? Itôh lé awak tu, meunyoe pernah meumangat, tu keluar. Hebat dia makan. Musu tidak kata kau, "Teungku, ka kèe." Takheun treun nyoe, ka jak nyoe peugah-peugah. Itreun jeuet, nyan meunyoe tapakèk CCTV dan thon buet jih filem. Itreun bak kudah nyan, abéh peugah, ka lheueh mubuet kèe jeuet. Abéh peugah kai. Icok tupi teungku lam kudah nyan. Lembok roi. Punoh dia lam tupi. Ban tajak, hem, tageurhem, icok tupi pulang thon. Atu balai. Bayi ék teubalek ka abéh treun ié ka bulut dum. Ikheun lé ngon teungku jih ka bulut. Ide nyang ubé kaya. Peue lam mon manok umpang. Dia baju apa ya mano? Berubah apa pula. Iji ka bulut tapi ya Allah. Dia udah ya Allah ju cok datang ya Allah. Kau tenang hati. Ingat, ingat ini biji dia. Eh? Tengok jak lah makai sat dah pakai. Teungku pakai ni. Ikan nyoe tu pengalaman pertama kata doa kan? Ku sakét, hanjeuet treun. Sakét that ku, hanjeuet treun. Ku kobra ka sakét. Maka roh takheun, hinan tu. Blang jok. Watèe itôh ku that jai ka hék beutôi nyiek peudeueng mah. Ka abéh bulu jak. Ikheun lé ngon sampai buku ka jok ini. Ikheun nyoe tika-tika ka jok, ka beudôh laju, ka beudôh laju, ka plueng laju, ka plueng laju. Bèk keunoe ka plueng ini ya. Ban saboh balè nyang meusti deungoe iya. Oh, ujong takheun kaya awak mandum kaya lé ma. Siuroe abéh watèe gadôh darah balè lom gara-gara jih. Nyan 10 ribèe talakèe bak ma, lagèe tareupah aneuk jok bak bah bui. Kèe beubala, beubala. Nyoe lôn ambo ju kèe, hana jok seudeukah tan. Kèe até, 70 ribèe geulakèe deungku, kheun keu deungku peue nyang teusèk. Aneuk meumayém meutamong syeuruga lom, nampak bicak ngon dia keuboh. Buka, meunyoe meunan cit teumpat ibadah cahya, na lam gampông geutanyoe, na meuseujid, na aneuk yatim, na rumoh beuet, na pesantren, ya. Nyan teumike beutôi. Droeneuh nyang meukat-meukat, teuh meukat breueh, teuh lé-lé neupuwoe breueh, neukheun bak aneuk, nampak kacok breueh saboh ka tijik keu teungku boleh. Ya, bèk gadôh teungku blang-blang, bah geupeubeuet kah teungku. Droeneuh nyang meukat kupi, nyoe bungkôh kupi sigoe-goe, sira kajak aneuk kaba kupi keu teungku, teuk seumeubeuet-seumeubeuet. Nyang meunan beumuphom. Nyang meukat ija, neu tét-tét sigoe ka toe puasa, bungkôh ija kurong jok keu teungku. Nyan teuh teubayang lagèe nyan, that-that ka geudong jujur kan? Kon hai bangai hai keu teungku nyoe. Ka? Beumeunan nyan baru taharap aneuk teuh beusaleh, beusayang keu gurèe aneuk teuh. Gurèe aneuk gurèe, di sini untuk tho-tho ureueng chik geutanyoe lôn peugah. Maka hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe tasambot datangnya bulan suci Ramadan. Bunoe na geupeugah bunoe di samping tasambot buleuen Rajab, Syakban dan Ramadan. Lhèe boh buleuen meuatô buet lé Allah. Rajab, Syakban, Ramadan. Meunyoe tanyoe tajak u Sigli teungku, na lampu mirah di Sigli. Nyang bak simpang lampu Sigli, bak Sigli nyan na lampu mirah. Lhèe boh lampu ipeuduek. Nyang peurtama lampu ijo, nyang keudua lampu kuneng, nyang keulhèe lampu mirah. Puta lampu ijo nyan. Lampu ijo nyan geulantoe ikheun lé lampu ijo nyan bak tanyoe jak laju, tapi beuhati-hati, bèk balap-balap. Lampu kuneng, ikeue lé lampu kuneng, beubrat lom, hati-hati neuh. Sab ihu lampu mirah, puta berhenti. Tanyoe lagèe nyan cit. Rajab baroesa nyan hati-hati. Syakban beubrat lom hati-hati. Ramadan berhenti makan, berhenti minum. Ramadan piôh, piôh. Nyoe pih lagèe nyan. Uroe nyoe jurem bacut-bacut adoe tuah. Lagèe pantun bunoe, pantun phon bèt bunoe peugah masalah cit. Ilôn nyang peugah keu cit. Hana geurunoe peugah lé, nyan keu game nyan, itu cit hana gada-gada. Jameun keu jeuet PUBG, ya. Nyan PUBG nyan hana gada ngon PUBG. Hék dak PUBG, meukuboh-kuboh ya bah di gata. Nyan chip nyan, pajan gada, nyan dak tapeugah ngon tanyoe hana gada. Iji chip gada ngon cok. Tamita leumbeng tok bui pluk dah berdua pun nyan gada chip. Lai, hai buah buah dong bah peugah dong. Ka? Nyang keujeuet akan taréng, bacut, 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 bacut. Maka istilah ulama tasawuf, buleuen Rajab peugleh tuboh, Syakban peugleh até, Ramadan peugleh nyawöng, beukeunong-keunong syedara boh ha. Rajab baroesa peugleh tuboh. Peue tapeugleh tuboh, peue tamanoe sabe-sabe kon. Tapeugleh tuboh daripada desya. Keupeue tapeugleh tuboh daripada desya? Sebab rupanya buleuen Rajab peugleh tuboh, Syakban peugleh até, Ramadan peugleh nyawöng. Teukeudi abéh umu teuh lam Ramadan, nyawöng teugeutong lé Allah. Allah Taala teupeue hana keupeue hareuta tanyoe. Hareuta buleuen that-that. Meusti teumaté tapeuduek hareuta, teuh taba lam kubu, hana keupeue Allah hareuta tanyoe. Ha. Artinya tuboh tanyoe lagak that, tari di kulét putéh kuneng lagèe bungong jeumpa, nunggu 7 malam lam kubu beureutoh, thum beureutoh tumbong bèe, ipajoh lé glang, ipajoh lé ulat. Allah hana keupeue keu tuboh tanyoe, nyawöng tanyoe nyang jisa bak Allah. Nyoe nyawöng nyang taba nyoe beugöt. Nyawöng nyoe beugeutong lé Allah Taala. Maka hadirin yang berbahagia, Rajab peugleh tuboh daripada desya. Keupeue? Ngat geutong doa teuh lam Ramadan. Fa inna da'awata fihi mustajabah. Lam Ramadan ubena doa geutong. Allah Taala paleng galak, paleng harok Tuhan basa tanyoe pih keu ureueng galak meulakèe. Allah na sifeuet malèe bak Allah. Na teupat malèe Allah. Watèe hamba geumeulakèe, "Ya Allah," watèe takheun, "Ya Allah," Allah nyan meunyoe basa geutanyoe nunggu. Tapi hana tapeusaban kan? Tapi meunyoe taboh keu contoh, meunyoe bahasa geutanyoe manusia, Allah watèe kheun, "Ya Allah," ban takheun, "Ya Rabb." Allah meunyoe basa tanyoe nunggu keunyuet geuh. Keunyuet Allah geuneuk deungoe putai-putai lakèe, putai lakèe. Walaupun Allah geuteupeue nunggu. Allah harok that keu geutanyoe galak meulakèe. Maka neukheun lé Allah lam Al-Quran, "Ud'uni astajib lakum." Lakèe bak lôn, lôn tueng, kheun Allah. Jadi beugalak tameulakèe bak Allah, beuharok tameulakèe bak Allah. Walaupun secara akai hana cocok talakèe bak Allah. Na doa secara akai hana cocok lakèe bak Allah. Na deungoe lé mantong. Meunoe contoh, ha. Sidroe ureueng inong geumagun, sidroe ureueng inong geumagun tugaih kan? Watèe teungoh tamagun, teungku han sép, nyang bak teungoh tamagun peugah bak Tuhan, "Ya Allah, ya Allah, han sép, yaitu bungong lawang kleng, ya Allah." Bak Tuhan peugah, "Ya Allah, han sép bawang putéh. Oh Tuhan, jarangkot hana." Peugah bak Allah, Allah galak lagèe nyan. Harok Allah lagèe nyan. Man na lakoe di sampéng teungku, sira tapeugah nyan, tak geuh lakoe, "Ya Allah, sira na, sira." Tapi bak Allah tapeugah. Nya, meunan Allah galak keu, keu galak keu ureueng galak meulakèe. Itanyoe leumoh hamé galak ureueng galak meulakèe. Jadi, bukan ureueng galak meulakèe, pandai galak tu. Pulang nyang kamoe-kamoe agam, saya kaduek sampéng kamoe cukée ngon tokok bak. Tokok bak. Tapi dah, mulai jam 2000 ka 2022, tokok bak, tokok bak. Aku takut kutukok kat rumah tu. Ya kan? Hamé takalon ureueng galak meulakèe. Allah meukalon. Allah cit galak that ngon ureueng galak meulakèe. Lakèe ju bak Tuhan, "Ya Allah, ya Allah." Peugah ju, nyang hana mungken peugah bak Tuhan. "Ya Allah, silop bak silop." Peugah bak Allah. Ya, jadi Allah Taala galak ngon ureueng meulakèe, cuman cara meulakèe nyang bukan doa. Akhirnya tu doa geutanyoe, bu, doa geutanyoe, lôn peugah keu doa lé. Doa geutanyoe teungku na nyang mustajab geupeugah lé Allah. Doa mustajabah, doa geutueng lé Tuhan. Na doa geutueng. Bunoe ka na meuhi geureudok-reudok keunoe ujeuen. Na ureueng inong, inong ciro nyang meulakèe, "Ya Allah, bèk ujeuen, ya Allah, dakwah malam nyoe buah lé." Al-Fatihah. Rupanya Iminah ujeuen. Mustajabah doa. Nah, nyan doa geutueng Tuhan. Na doa lom nyang geutakhé Tuhan. Tameudoa jinoe Teungku, 30 thon, 35 thon barô geutueng. Ma peujeuet treb that Teungku? Ha, sinoe contoh ngon doa treb, treb barô geutueng. Sidroe ureueng inong lahé aneuk geusaboh haba. Ban lahé aneuk geugusu-gusu bak ulèe, geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neubri aneuk lôn beumalem, ya Allah." Eh, malem laju. Ha. Rupanya umu 10 thon atau umu 15 thon, geubeudôh geujak jok bak dayah u Samalanga keudéh. 20 thon di Samalanga, umu 15 Teungku, tamah 20, 35 thon. Rupanya 20 thon di Samalanga, meuninggai yah sidroe. Iwoe aneuk nyan iseumanoe yah, ipeugaphan yah, iseumayang yah, itreun jih lam kubu. Watèe malam jih samadiah Teungku. Rupanya jeuet baca khutubah Jumat, ka malem aneuk nyan, 35 thon barô geutueng doa ma rupanya. Nah, itu treb that geutueng doa. Akhé nyan na doa geubalek Tuhan. Geubalek doa. Na ureueng geumeudoa doa kaya, hana pré-pré geuhafai doa kaya. Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud aghnini. Allahumma ya Ghani, wahai nyang maha kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Al-Fatihah. Ban geutreun geulasah ka gadôh silop. Geuh silop ka gadôh. Geuwoe u rumoh ka gadôh jangén. Geuh lam geureumpông manok, limong boh maté manok. Dikée beuikée doa, doa kaya pulang na habéh. Oh, rupanya bak héh dikée maté geuseunang Teungku, saba geuh nyan. Innallaha ma'as sabirin. Rupanya geubalah lé Allah singoh geuh nyan geupeulôp dalam syuruga. Kaya. Ya, kaya di akhirat tamong syuruga. Man pakon hana geutueng lagèe doa geuh nyan, Allah geuteupeue. Nyang keujih ikôt lagèe lagu, kana lagu teungoh viral lawét nyoe, bunoe putai keu lagu kon lagèe tubèe, kon bak tari tubèe nyang patah bah kan. Kon na lagu meunoe nyang viral, teumon lagu nyan. Kadang bacut geubi leubeh, kiban keuh anéh tanyoe lam donya. Geubi pangkat ngon jabatan, ban Fir'aun kadang taduek keu raja. Ya, ya, inan sagai jih bunyi teumbung lom jih boleh. Nyang peureulèe keuneuk peugah nyan tu nyang sagai. Kadang bacut geubi leubeh kiban keu aléh tanyoe lam, geubi pangkat ngon jabatan ban Fir'aun kadang. Maka han geubi jabatan lé Tuhan. Na ureueng jikira nyoe dua goe ka geuék geucalék meusigoe han lewat. Habéh peue nyang na geupulo han lewat rupanya. Allah geupeugah bak ureueng nyan, teuma hana geuteupeue bèk ka ék kah keunan, ikah hana cocok keunan. Ikah cocok cit ka meukat keudroe, bak ka meukat-meukat na ka bantu meuseujid. Kah cocok jeuet keu geuchik lam gampông bèk keunan ka. Hana ka eu maknanya habéh meuramah mandum bah sigoe meuramah jih keu nyang jatuh. Ya, meunan. Rupanya geubalek doa Tuhan. Ka? Ha. Cit deungoe dah. Rupanya na doa geutuka Tuhan. Tapi syarat bak tameudoa nyoe dulu, syarat bak meudoa. Nyang peurtama tameudoa bak Tuhan bèk meukoh that, bèk meukoh that doa. Nyang keudua bèk haloh that, meuadoh that Tuhan, nyan pih bèk. Na ureueng geumeudoa cukôp meukoh, meukoh doa, meunoe meudoa keu Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, lôn hana peugah lé bak droeneuh, karena kan teupeu meudungku buah malam. Al-Fatihah. Ha, hanjeuet, eh? Hanjeuet meudoa lagèe nyan. Ya Allah, lôn hana peugah lé bak droeneuh, kan teupeu meudungku buah. Al-Fatihah hanjeuet. Allah geuneuk deungoe, walau geuteupeue geuneuk deungoe, peugah lé nyang peugah. Allah cit teupeue-teupeue, kalau na peugah ka geuteupeue lam até geutanyoe geuteupeue Tuhan. Teuma geuneuk deungoe peugah lé nyang peugah. Oh, peureulèe panyang umu Teungku. Allahumma tawwil umurana. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neupanyang umu kamoe." Oh, peureulèe peuseuhat tuboh, "Wa sahih ajsadana." Neupeuseuhat tuboh kamoe. Oh, peureulèe beutrang até, "Wa nawwir qulubana," neupeutrang até kamoe, ya Allah. Oh, peureulèe beuseulamat iman, "Tsabbit imanana," neupeuseulamat iman kamoe, ya Allah. Oh, peureulèe aneuk beusaleh, "Rabbi habli minas salihin," neubri keu lôn aneuk nyang saleh, ya Tuhan. Oh, peureulèe peurumoh teuh beusalehah, "A'tini zaujati salihah," neubri peurumoh nyang keu lôn, ya Allah, nyang salehah. Oh peureulèe lakoe beugöt, peurumoh beugöt, aneuk beugöt, hambo ju mandum, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana, hai Tuhan kamoe, hab lana, neubi keu kamoe, min azwajina, peurumoh kamoe, lakoe kamoe, wa dzurriyyatina, zurriyat, aneuk kamoe, cucoe kamoe, qurrata a'yun, yang menyenangkan, beuseunang mata, beumangat mata deh kata. Keupeue mangat mata? Meunyoe mangat mata, mangat até. Ya, rupanya bak mata ikheun até. Maka ikheun lé awaknyan. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari Tiro itu di Ho Sakti. Meureumpok bak ulèe titi. Nya, dari mata turun ke hati, rupanya teuh mangat mata, mangat até teuh. Nyang keujeuet nyan talakèe bak Tuhan. Bèk sampai lagèe bunoe, "Oh Tuhan, ilôn hana upah lé sapeue bak droeneuh, karena droeneuh ka teupeue mandum." Al-Fatihah. Saboh. Yang kedua, na deungoe dak? Yang kedua, bèk meuatô that Tuhan watèe meudoa. Na ureueng geuatô Tuhan meudoa, meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama. Di dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba. Neubi Honda merek Scoopy, ya Allah, moto Kijang Innova. Bak rak pingan, beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Tak gawat tu. Bang, dia perlu efek sikit, dia okey, dia okey. Baik. Artinya cukup gawat tu. Oh Tuhan, neubi keu lôn rumoh limong boh kama, limong boh lakèe nam dua. Pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama, beuthong dua. Di dalam beuna TV LED, TV keuboh merek. TV LED, AC merek Toshiba, nyan meunyoe LG han dua. Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyan gatu. Hana payah peugah jih, "Ya Allah, neubi rumoh ilôn beuleungkap asoe dalam." Padum nyang kama, kama. Kadang neubi 15 boh kama, Tuhan cok. Nyan, tapi kon nyang gatu. Talakèe peurumoh bak Tuhan, lakèe ju peugah, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn nyang tari dan salihah." Ka cit nyan. Bèk jak peugah atô, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn kulét beuputéh, idông beumancong, aneuk jaroe beupanyang-panyang. Neubi ya Allah, bulèe mata beuteubai, idông beumancong, bibi beubulat, bak binéh babah beuna èk lalat." Coba èk lalat lakèe bak Tuhan. Memang lagèe abah tapeugah bunoe, Allah harok keu ureueng lakèe, tapi ka meuatô that nyan. Hana payah peugah, "Ya Allah, neubi keu lôn peurumoh beutari, beusalihah," ka beureh. Ha, lakèe lakoe bak Tuhan, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beuganteng, beusaleh." Ka jeuet nyan, bèk jak peugah, "Oh Tuhan, neubi lakoe keu lôn beuraya panyang, beubeuheutungan. Oh, beukeuriting idông beumancong, mulai deungon beuteubai misé beulagèe iku tupèe. Ban meuteumeung ka lagèe iku tikau." Alah, ya Allah, minta madu buat. Ka? Oh, ka trok cerita. Pat teuh lom. Teungoh tapeugah doa-doa tanyoe. Jadi doa na nyang bagah geutueng, na nyang tilek geutueng, na nyang geubalek doa Tuhan. Artinya na teumpat nyang bagah geutueng doa. Pat teumpat geutueng doa? Dikeue Ka'bah. Dikeue Ka'bah, bak pintoe Ka'bah, bak Hijir Ismail, bak makam Ibrahim, bak kubu Nabi, nyan teumpat-teumpat mustajabah doa. Lam padang Arafah, ya, teumpat mustajabah doa, ya, lam padang Arafah, bagah geutueng doa Tuhan. Nah, ada nyan pat lom teumpat, lam meuseujid, pat lom teumpat, lheueh-lheueh seumayang. Nyan, lheueh seumayang. Nyan na watée teungku. Watée mustajabah doa, teungoh ilop mata uroe, teungoh azan dan sebagainya. Le meunyoe taceurita nyan habéh-habéh. Tapi syarat tameudoa nyan meunoe. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta an yustajaba laka du'aaka." Musa, na peureulée doa gata lôn tueng? Geuseuôt lé Allah, lé Nabi Musa, "Peureulée, ya Allah." "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Peusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada dau. Ya, syarat geutueng doa. Jadi, rupanya Allah neukheun, "Ud'uni astajib lakum," lôn tueng, lôn tueng meunyoe kameudoa, rupanya na syarat lom. Nyan, pruet bék pajoh ata hareuem. Bék sampai pruet ubé raya, utak raya pruet, meutoh-toh pruet, meudoa bak Allah, "Ya Allah, neubi Allah beuseulamat, ya Allah. Beuseulamat aneuk lôn beusaleh. Kamoe keuneuk jak haji mandum. Utamong syeuruga." Al-Fatihah. Malaikat lam pruet peue, Abang? Ada korupsi. Cuma malaikat putrong meujumpa ni ulama. Hai nyoe nyang teupeugah nyoe kon mandum bék salah. Oknum-oknum pejabat nyang pajoh korupsi. Tanyoe ka sép putra dan pajoh. Meuteungoh pajoh buah sép, meuteungoh pajoh korupsi. Nyang lawét nyoe ka hana minyeuk goreng. Minyeuk makan hana lé, ngon crông pun. Dipeugah lé Megawati, ya, meunyoe han jeuet crông, yue reuboh-reuboh dah. Iji muda pun itu jak. Mangat bèk mangat. Yue reuboh. Boh meusti awai pisang goreng, maté pisang reuboh dah. Mana reuboh? Boh maté reuboh ni. Ada, hanya Mega. Upah di Mega ni, budé, upang dah bang. Pak Kerlian je dia dapat. Saya takut di rumah ni, kayak no. Kak? Aci halo. Nyang lôn peugah nyoe oknum, oknum pejabat nyang pajoh korupsi. Geuseuôt lé oknum. Oh, bèk meunan that, uroe nyoe teungku-teungku pih beuraya pruet. Kon kamoe oknum, teungku-teungku raya pruet. Oh, beda, beda. Oknum raya pruet ngon korupsi, kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Beda teungku tu. Adak beuteungku dah, tapi meunyoe pajoh hareuem, hana jeuet doa. Bèk salah, ya kan? Ya, meunan bèk pajoh hareuem. Itanyoe meunyoe tapajoh hareuem teungku, ibadat ni teuh bucok tu. Itu bucok ibadat. Aci ni keunan sigoe-goe haba dalam meuratéb keunan, keunan rencana ratéb siribèe dua rumoh beutôi-beutôi. Meutacok bang sabah anggu keunan sigoe-goe. Nyang meunyoe lheueh seumayang teungku tacok HP, tulak watèe atra geumiyueb geusé u sampéng nyan simalam beungoh, poh peuet beungoh hana deungoe tu. Tapi ban tacok bang sabah teungku cit lagèe até jép kupel deungoe yue. Pada mulai afdaludz dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, nyan hana leubeh monggo nyan mulai jujur illallah. La ilaha. Nyan dia cing gayong meuyue i cubé meurok-rok tu. Hana leubeh tujoh goe ka teungoh tu. Ya, rupanya hai tem khusyuk ibadat, hai tem nikmat ibadat. Nan teuka makanan dalam tu. Maka Tuhan geupeugah dalam Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malus shalihah." Awai pajoh. Hai ureueng nyang meuiman keu Tuhan, kulu, pajoh ilèe gata. Pajoh ilèe phon, kon ibadat ilèe phon. Kulu minat thayyibat, pajoh nyang gèt. Wa'malus shalihah, dan beramal dengan amal yang saleh. Pajoh beugèt baru ék taamal saleh. Meunyoe makanan hana paih cit hana ék. Sidroe ureueng geupeugah lam kitab, 40 thon geuibadat. Dak pasal nyoe bak dayah lah, ka 40 thon ka ureueng awai pane dayah kan. Bak dalam guha geuh duek. 40 thon geuibadat, geumeuratéb hana mangat, geuseumayang hana khusyuk, hana geupike lé meuruwoe u rumoh. Dak pasal tanyoe pih di tinggai di dalam guha tu je di dalam guha. Payah geuwoe u rumoh jak peugah bak mak, "Mak, 40 thon kamoe ibadat, mak. Hai tem khusyuk ibadat. Kuseumayang wéh-wéh, kumeuratéb kon, peue na neubi keu lôn nyang hana gèt, mak?" Cit mak ingat-ingat lé, meugeumong watèe mak. Hana, aneuk meutuah, ka peugah nyan, aneuk meutuah. Lôn gasien, aneuk meutuah. Memang watèe gasien-gasien lôn, hantom kubi makanan hareuem keu kah, aneuk meutuah, hantom kucue-cue lam udép, hantom kucok ata gob kubi keu kah, aneuk, u blang kujak, aneuk meutuah, kutumpah seumula lam uroe tarek, aneuk meutuah. Kuteun uroe, aneuk meutuah, ipo reuôh meucrok-crok, aneuk meutuah, kubi keu kah, aneuk meutuah, hantom kubi ata hareuem. Ayah kah, aneuk meutuah, tumpah tu, tumpah tak ada barang, aneuk meutuah. Ayah kah pernah keuneuk ék keucanong keuchik bak teungku bajèe, kuhubèk keunan, teupeu meuramah péng gob. Peubèk kubi ata hareuem keu kah, aneuk, bèk kapeugah keu. Kon meunoe mak hai, hana beutôi, ka 20 thôn ka beuibadat, hai cit mangat ibadat. Cuma ingat-ingat dari kau, kadang na nyang salah buet tu. Beuingat di lemak tu. Ingat, bak ingat, oh, ma ya Allah. Geukheun bak aneuk, oh, nyoe aneuk nyoe na salah. Rupanya tinggai ma tu. Pakon tinggai? Karena seumeu udép nyan tiga salah. Bagah tinggai, di tanyoe cit salah. Lebih tinggai tu. Jadi, nyang teuingat, payah teuingat nyang beutôi, nyang teuingat. Rupanya, gobnyan tinggai geuh, oh, hai aneuk meutuah, lôn jameun tukang magun lam gampông. Bapak nyang na ureueng beukeureuja lôn tukang magun, mangat teuh magun ipeugah lé gob. Hai meutikeu keu aneuk cit mangat makanan droeneuh mak. Kon, kon ka peugah, ka peugah. Cuma nyang na meunoe aneuk nyang pat nyang bak rumoh blah nan. Ureueng jih 40 thôn nyang ka u likot, jih umu beuet kah, ureueng manyang-manyang kah, lôn magun hai, kawén aneuk hai. Nyang na bak siuroe teungoh kutagun makanan watèe nyan, kurasa kuah ngon ujong aweuek. Kuduek kuah bak ujong aweuek, kurasa. Rupanya kumat hana kurudah. Hana kulakèe idin bak poi. Nyan meunyoe nyan, nyan, nyan keu masalah ka. Meunyoe meunan cit mak jak nyang lakèe idin deh. Geubeudôh ureueng inong nyang geubeujak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai, 40 thôn nyang ka u likot. Keunan watèe ka peukawén aneuk keu jameun? Nyo, nyo. Nyang keuh meunoe keu lôn magun watèe nyan? Nyo. Keunan kurasa kuah bak ujong aweuek kuduek. Bak kurasa teungoh, hana kulakèe idin tuwoe. Kukapeue idin geude. Useuhot ureueng po khauri alah, itu po meutuah. Droeneuh ngon ujong aweuek neurasa kuah neulakèe idin. Ureueng laén aweuek-aweuek ipuwoe hana lakèe idin. Ilôn watèe nyan phon tanyong droeneuh, rab saboh rak abéh pingan ku lapéh hana kuruho, ayan hana kuruho. Ipuwoe lawét trok bak seulungkée ipuwoe nyoe. Nyan, nyoe keuneuk ngai. Ipo lalée keu adé geupreh jamé, teuh depu lalée bak magun, bak magun nyan laju inan pu nyang na ka hék ku magun tunggu. Ka hék dah magun ka pajoh BH, tanyoe kon model cok rantang ka, nyang bak beulangong si kamé nyoe. Padahai boh panah, keudeh. Boh panah, keudeh. Ha, asai, lam rantang. Punoh rantang. Kheun lom bak ureueng inan. Ayah, hai sakét, ka dua buleuen. Hai pajoh sapeue? Hai pajoh sapeue, meunyoe bloe, hai meunyoe ata cuo, bak rantang. Ka boh mi bacut, aneuk silimah kayue. Cuco aku, di grong-grong. Ka boh mi, mi ka boh, ka boh manok, boh iték maté. Bèk ka blah lé, bulat-bulat di bawah. Dua kan aneuk silimah, aneuk-aneuk Ramli woe. Ka boh si manok MBO. Oh, kok jih rantang punoh, teukawoe, mungkin punoh bahu, punoh, mungkin punoh bahu. Orang iko je boleh, herak pagu, you plah pagu-pagu kau. Kon jak bantu jak hareuta bak khauri kau. Nyoe kon lôn kai nyoe leubah jiôh jih, nyang ka tupat ka jiôh. Ye, ye, lewat kampung lôn jih. Kira. Bukan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, singoh pajoh ata hareuem, rupanya han item khusyuk ibadat makanan peungaruh bu. Nyang keujeuet tameudoa bak Allah, nyoe beuitong doa. Maka buleuen Rajab peugleh tuboh, Syakban peugleh até-até peugleh. Singoh Isra Mi'raj, Nabi ka até peugleh lé. Yoh gohlom jak teurimong seumayang bak Allah Taala, Teungku, geuplah dada lé malaikat, peugleh até, até peugleh, Teungku. Rupanya teukeunong meurumpok ngon Allah, até peugleh. Geutanyoe watèe meuninggai, ngon soe ureueng nyang meurumpok? Cuba. Ngon Allah, kan? Ngon Allah. Meunyoe meurumpok ngon Allah, até peugleh. Meunyoe hana reuncana meurumpok ngon Allah, nyang keujeuet-jeuet keuponcong ngon manusia lam meurumpok. Até peugleh. Maka, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Seumayang icegah perbuatan keji dan mungkar. Seumayang tu, ada seumayang Nabi. I Nabi teungku awai gleh até baru tueng seumayang, itu jih fungsi seumayang. I tanyoe teungku kon awai gleh até, lam seumayang brôk até, pane paih seumayang. Lam seumayang brôk até. Na tanyoe ureueng brôk até lam seumayang. Bang Geudong meunoe. Allah, nyan ka beutôi seumayang, dari jumpa ka balée. Allah, nyan mata tijak keurunggoh. Beuteumeung baca gajah duduk. Imeuen dua T, gajah duduk hana asli. 20 ribèe. Meunyoe asli ka 200 yum. Meuri meugulong ujong. Nah, nyan lam seumayang deungon tijak keurunggoh. Allahu Akbar, rukuk Allah, bak punggong Allah. Pada timbahan punggong. Padok ada dalam likot. Ingat dah, jauh binan punggong di luar kolam, sampai penuh itu. Keupeue dak sedikit ke kolam kau? Nah, nyang teuka ilahé beureunoe, nak peudah teuka kolam binan. Nah, nah, barang, nah. That mengapa, bro? Allahu Akbar, sujud pada pak kira. Udah hancur depan. Hancur. Uma, ya Allah, tepak ai. Ai, jipeu-peu ngon kapuri. Ai, teucok kapuri dah pluek, ai, leukang meudum. Igop teungoh subhana rabbiyal a'la, ai, tanyoe teungoh kapuri. Lam sujud kapuri. Nah, na fungsi tu, Mak. Hana, meunyoe lam seumayang brôk até, lheueh seumayang gop. Tamah brôk. Lheueh seumayang bu, cuma bu seumayang. Na ureueng lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," brôk beude. Igoe nyan rupanya geupreh doa, geupreh doa man kan. Hana habéh jih brôk beude. Bang beude beuteubiet ju. Bang beuteubiet siap beude barang nyan bukon kalon ka keuneuk bilong. Beude jih teucat. Saboh nyang teucat bilong. Teungoh teucat nyang pepeh. Ka keuneuk bilong. Baru sigoe tu. Peureutôh bilong. Mai keudeh. Kèe bawa buat main mungkin. Geupeugah peue lihat main, kena silop, kena yuk, kena silop, nyan, kau jadi, kena main. Mulai hidup baik-baik. Lagi-lagi nyan, jangan main. Main, main, lucu. Ini tak lucu, bui main. Ini anak kau. Haram jadah. Aneuk baju. Model cuma-cuma jak seumayang. Nyang habéh geupike, deh, geupép-pép, deh, bloe gun. Ah, ya, kecok dah, kecok juga yang lain. Kecok dah. Nyang bunoe nyang takheun ceumeucue seumayang, ié hana gét, aneuk bajeueng haram jadah. Rupanya kaya nyan. Cuba siat dalam. Beuteubiet ureueng nyang keuhai bangun, beda silap. Beucue lam dalam, usah ceumeucue. Ceumeucue mandum, soe-soe nyang teubiet ceumeucue. Nyang hana ceumeucue, nyang teurakhir teubiet. Teungku Imum. Itu Teungku Imum kan hana ceumeucue, hana ceumeucue lé kabeh. Nah, mungkin nyang meunan sineuk, Rajab peugleh tuboh, Syakban peugleh ha, até peugleh. Meunan nyang ka icue tadi, ya Allah, kadang kon na talong, ya Allah, tapi icok keu jih, ya Allah. Tameudoa bak Allah, ya Allah, nyoe lôn peugah bak droeneuh, ya Allah. Nyoe bak rumoh droeneuh, ya Allah, bak meuseujid. Ata lôn ka icue, ya Allah. Meunyoe beutôi ata lôn, bri pulang lom, ya Allah. Meunyoe kon ata lôn, neugantoe laén, ya Allah. Beuleubeh gét bak nyan, ya Allah. Nyan kubloe baroesa, tapeugah yum-yum, bak depan tapeugah. Kubloe baroesa lhèe teungoh, ya Allah. Neubayeue laén dua kali lipat, ya Allah. Sebab bak rumoh droeneuh gadôh, ya Allah. Nyan bèk neuseumalèe-seumalèe lôn, ya Allah. Nyoe kuwoe teubak, ya Allah. Tapeugah bak Allah, hana peue. Geubayeue lé Allah Taala. Ya, meunan peugah bak Allah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka, ya, Rajab ka deuh ka lewat. Nyoe maka hana lôn habéh lôn peugah Rajab sabab ka Syakban. Nyoe geutanyoe ka na lam puta keulebihan Syakban. Ya, sini lôn peugah keu Syakban biôh, geutanyoe ka boh. Dalam kitab An-Nawadir, lam kitab An-Nawadir, pat lam moto lôn na lôn ba kitab. Pat moto bak keudè lôn peudong. Na kitab di dalam. Kadang kurang yakin tu lôn peuleumah. Nyoe lôn peugah lagèe nyoe, lôn peugah lé gurèe-gurèe lôn kadang. Ha, meunyoe hana tapeugah na kitab, bunyi bangai that nyoe. Dalam kitab An-Nawadir, geuceurita Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Geuteubiet teungoh malam, seupôt that-that, seupôt that-that. Karena watèe nyan gohlom na listrik. Listrik gohlom na, senter gohlom na, meunyoe tanyoe lawét nyoe lupu, teumaté listrik. Hana yo, ada na senter, ya. Meutajak na teuntèe pulông kamoe agam lhèe boh teuntèe. Hai meusuji bak kèh uroe nyoe na teuntèe, bak HP na teuntèe, ma teuntèe droe na kamoe. Hai teuntèe ulèe, teuntèe. Hai meusuji na jadi ubah teuntèe ulèe nyang na. Bèk ho laén ingat. Kan? Nabi Isa geujak teungoh malam, ban geujak-jak geukalon ateueh bukét. Na cahya bulat raya lagèe pucak meuseujid. Cahya putéh meubreuet-breuet. Teukalon lé Nabi Isa peue nyang putéh nyan. Geubeudôh Nabi Isa geuék bacut-bacut di bukét, geuék, geuék. Rupanya watèe ka toe teungku, aneuk batèe, aneuk batèe nyang bulat. Rupanya bak aneuk batèe nyan maken geupandang lagak laju-laju, meubreuet-breuet laju-laju, meulalée ateueh Nabi Isa. Teungoh lalée neukalon lé Nabi Isa, hantom geu aneuk batèe lagèe breuet-breuet lagak that. Neukheun lé Allah Taala bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub? Na hireuen teuh? Hireuen, ya Allah, hantom lôn eu aneuk batèe lagèe nyan, ya Allah. Geukheun lé Allah Taala, "Na peureulèe lôn peuleumah nyang leubeh hireuen lom?" Jeuet cit, ya Allah. Ah, cit ka lheueh teuga aneuk batèe, geupandang lé Nabi Isa. Watèe teungoh neupandang, bum, beukah batèe, teuplah dua. Teuplah dua, timang bak teungoh teuplah. Rupanya na ureueng lam aneuk batèe nyan. Ureueng nyan geumat tungkat bak jaroe uneuen, boh anggô bak jaroe wie. Teuh-teuh Nabi Isa ka palon lam batèe na ureueng ka. Geubri saleuem lé Nabi Isa, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geuseuôt, geutanyong lé Nabi Isa bak ureueng nyan, "Ma ta'mal huna?" Peue neupeugah droeneuh inan? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Ta'budullah, lôn ibadat keu Allah." Neuibadat nyoe. Meunyoe neuibadat lam aneuk batèe droeneuh, ma ta'kul, peue neupajoh droeneuh? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet boh anggô. Nyoe uroe nyoe boh anggô. Singoh laén lom, lusa laén lom, lusa raya, tiep watèe meutuka-tuka jih sebagai makanan lôn." Ma tasyrub, peue neujieb? Nyoe bak tungkat nyoe teubiet ie keu ureueng nyan. Nyoe bak tungkat nyoe teubiet ie, peue nyang hawa lôn Allah geupeuteubiet ie. Nyan rupanya nyoe keuh nyang geujanji Tuhan lam Quran, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezeki geutanggong itu. Binatang geutanggong rezeki Tuhan, peulom manusia. Ya, cit cara geutanggong rezeki binatang mantong. Nyang bahwa rezeki nyoe meunan geubuet Tuhan. Jamok kon jipo mi kan? Jamok jipo kan? Cicak jipo. Na tom nunggu cicak ipo, ipo dah. Sedangkan eumpeuen cicak jamok. Cit neupiké, meunyoe eumpeuen cicak jamok, jamok jipo, cicak han jipo. Kiban cara iseutôt eumpeuen ni? Kan payah isewa pesawat tempur tu. Tiep uroe payah jak mita péng cicak, isewa kapai jak lé jamok. Hana mungken. Tapi geubalek cara lé Allah. Cicak keudroe bak bintéh, ibeudôh jamok ijak bak cicak. Maka ipeurunoe bak lagu jameun, "Cicak, cicak di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, lalu hap-hap lalu ditangkap." Jamok jak bak cicak, maka jameun. Meunyoe ka kira cicak jak bak jamok, maté cicak, cicak jameun. Aduh, ipoh-poh jamok tu, boy. Nyan geubalek rezeki Tuhan. Idroe neubi sidroe na tom neujak u Jepang. Na? Hana, tapi silop Jepang na neusok, kan? Nyan geubalek Tuhan silop pikiran tu. Na tom neujak u Australia. Hana, boh manok Australia kirém keunoe. Na tom kajak u Inggris, gunci Inggris kirém keunoe. Hantom kajak u Jawa, tapi asam Jawa trok u Bira. Mandum gadoh jua. Ureueng Aceh hantom geujak u Cina, tapi rumoh Cina ikirém u Banda Aceh. Dek icén hék igrok-grok bak TV, icén keunoe, icén keudeh, iteumong bak rumoh ipai Banda Aceh. Watèe tsunami teungku meuploh rumoh, meuploh boh rumoh dek icén ijok u Aceh. Nyan rupai tuan. Ibeudôh Cina, Cina-Cina ibuet rumoh boh keudeh ijok. Padahai jih nanggroe nyan ban geubalek Tuhan rezeki. Nyan geubuet rezeki Tuhan. Rupanya ureueng nyan geuseuôt meunan, nyoe keuh rezeki lôn geutanggong Tuhan. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureueng nyan, "Idroeneuh pat neuteupeue uroe, pat neuteupeue malam lam aneuk batèe?" Geujaweueb lé ureueng nyan, "Watèe malam seupôt lam aneuk batèe, watèe uroe itamong cahya u dalam. Taseumike teungoh ulée, mungken cahya ilop lam batée. Aci neukalon ureuëng én incin baroesa jih ka mandum na sentée kok. Asai kacok batée incin ka peuduek di sentée, ya. Oh, nyoe tumboh, tumboh, tumboh. Ha, rupanya cahya tumboh batée. Rupanya ka geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan. "Munzu kam ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat, padum na treb ka neuibadat lam batée nyan? Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah," 400 thon. 400 thon geuibadat lam aneuëk ba kri. Nabi Isa, meuasék-asék ulée Nabi Isa, geumoe Nabi Isa, geutanyong bak Tuhan, "Oh Tuhan, ék na ureuëng laén nyang leubeh hebat bak ureuëng nyoe, ya Allah? Ureuëng nyoe 400 thon lam aneuëk batée geuibadat, ék na ureuëng laén leubeh hebat?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" "Min ummati Muhammadin," umat Muhammad. Simalam jiibadat umat Muhammad malam nisfu Sya'ban. Leubeh rayeuk pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon. Kri geumoe Nabi Isa, iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya lôn, ya Allah, meunyoe lôn neupeugét jeuet keu umat Muhammad. Nyan Nabi Isa beujeuet keu umat Muhammad. Hawa harok that Nabi Isa beupeugét jeuet keu umat Muhammad, nyan dub rayeuk pahala umat Muhammad. Itanyoe simalam igob 400 thon. Hai umat Muhammad. Lôn tanyong bak droeneuh, seumayang 70 rakaat tiep-tiep malam, ék neukarat droe? Pat takue. Itanyoe kon 70, 20 rakaat seumayang sunat nyan lalum soe dong imum, kan? Oh. Nyan 20 rakaat, nyan 20 ka teugleng lagi nyoe daripada lapan nyoe, nyoe 20 gleng lagi, tapi peubuet hai cit. Nah, kan? Nyan lalum soe dong imum, meusti imum model meunoe lakée meu'ah, nyan cit ka hana aju, nyoe dong imum model hayun jaroe lé pun. Usalli, usalli. Ibu imum bila dia kena grup, bak tutu je huyu. Usalli sunat tarawih rak'ataini adaan imaman lillahi. Allah, Allahu Akbar. Fatihah meuhayun, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Nyan habéh seumayang, tanyong nyang muda likot. "Oi, Imum!" Nampak. Padum perawai ureueng? Hai, ya berapa? 20. Lurah Imum habéh. Nyang na umu singoh lé deuh-deuh dah teuntông dah. Tapi meunyoe keunong keu ilmu nyang model Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim, Maliki yaumiddin. Model Fatihah, saboh nafah. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum. Nyan mandum meusa likot. Mantap. Beres. Nah, nyang kheun lah kawan. Dari leher tu. Nyan na nyang meusa likot. Teungku pané. Oh. Pat beureukoh. Ada blang beladih, ya, beladih blang. Bereh, bereh, bereh. Ikei bak Allah, bak Allah, bak tepung lam lembut. Ya, kan? Meunyoe meunan 20 rakaat, hai, peubuet pulang 70 rakaat. Rupanya Allah na nyang buat meunan, buat hana payah seumayang lé 70 nyan. Geuputa laén lé Allah keu umat Muhammad. Meureumpok pahala 70 nyan. 70 nyan meureumpok, tapi hana payah seumayang. Ya, buat itu. Pahala nyang paleng rayeuk, pahala nyang neupeu pahala syahid, ya. Syahid nyan iban. Syahid nyan payah tacok tabeudôh tanyoe Islam keu talawan kafé lé. Ban talawan kafé maté tilap nyan, hana maté gawat lom, hana maté, hana meureumpok pahala. Maté cit inan lam prang nyan, meureumpok pahala, meunyoe meunan jok nyawöng keu gob nyan pahala syahid rayeuk that. Maka watée pahala syahid, sampai ureuëng syahid nyan hana payah taseumanoe, hana payah tapeugaphan ngon ija, ngon darah-darah nyan, ju pudôk, ju peudeh, nyan duek. Sehingga trok bak darah nyan geutimang lé malaikat, nyan lumpur. Maka han geubi seumanoe. Nyan darah-darah ju peudeh, nyan pahala syahid. Rupanya nunggu syahid nyan hana mungkin jak muprang. Nah, nyang geubalek itu, ha, geubi pahala hana payah muprang. Kiban cara Teungku, ureueng reubah tiang listrik, ureueng jak bam reubah tiang listrik, pindah meurumpok pala syahid. Ureueng maté tutong lam rumoh, meurumpok pala syahid. Ureueng karam lam laôt, meurumpok pahala syahid. Nyoe pahala Teungku, gobnyan hana syahid. Gobnyan payah ka teumanoe, tapeugah phan, ka seumayang, ka samadiyah, lagèe beurangkat, lagèe biasa. Tapi gobnyan meurumpok pahala, ureueng diilanya lé gob, meurumpok pahala syahid. Ureueng maté bak dayah nyang teungoh ipeuet, meurumpok pahala syahid. Ureueng inong meulahirkan di rumoh, maté meurumpok pahala syahid. Jadi, droeneuh hana payah bulan-bulan beudé, nan meudan meujeumot. Neugara ju. Ka ramé-ramé keu maté droeneuh. Ha? Ayah nyang lé. Ni ujian memang kau. Pun ka meulahirkan mantong meurumpok pahala syahid, maka hana payah muprang. Hai, bukan Tuhan. Meunyoe meunan na pahala seumayang 70 rakaat, hana payah seumayang. Kiban cara Teungku, ya, ni cara, beutôi cara nyan tamita. Tabeudôh tajak bak majlis taklim. Jak bak beuet. Aci kalon lam kitab Sirus Salikin. Bak phon ka meurumpok, ya, bak pahala-pahala jak bak majlis taklim. Soe mantong geupeugah lam kitab Sirus Salikin nyang jak bak majlis taklim troh keunan hana kitab. Troh keunan hana kitab, hana geuba atau memang hana geubloe lom. Artinya hana buku. Ladôm na ureueng hana geuba kitab, geumé buku geutuléh. Nyoe kitab tan buku han, geujak geuduek droe keunan. Tatamah dipeue teuk basa Aceh, teungeut lom. Duek teungeut droe keunan, meurumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang. Ha, keupeue cit jak karab jak 70 rakaat. Rakaat sunat jih, mangat nyoe apa nyang nyoe taduek teungeut droe 70 rakaat. Nyoe keujeuet tena beuet, neujak nyoe. Neujak aju, neumé ju kitab. Aju ku ilong han jeuet, ku meunyoe ka jeuet, droeneuh seumeubeuet. Neumé ju kitab, trok na hana kutu'oh hai teungku kitab basa Arab, neumé laju trok na, ku kitab basa Bilai. Oh, nyoe Sirus Salikin neuba ju trok na pura-pura tanyong ju han jeuet baik, pura-pura tanyong teungku. Teungku leubeh padum teungku? Mboi 75, ngeulok ju mak bak teungoh geuduek jinoe ho. Pura-pura kalau laén lah. Nah, ngon sampai itanyong pak. Limong na jaroe nyoe, beuna. Ayo, oh, kalau boleh nyoe, dah. Ilok iji, ka bèk. Pura-pura jinoe nyoe, dah dulu dia udah dah, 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 ka bèk. Oh, teungku hai kubloe, teungku hana péng kubloe kitab, bèk neumé kitab, neumé buku, neutuléh. Hana, teungku, kuteumuléh, nan jeuet, ku teungku. Hana neumé kitab, hana neumé buku, neumé bantai. Cok, cok bantai, that aju lam dia. Ya, aju ngon ureueng bak dayah. "Assalamualaikum, Abi." "Waalaikumsalam." Tugom jaroe Abi, cium. Tanyong Abi, hon jak. Dia jak apa, Abi? Peucaya tu, Abi, ureueng nyang lôn jak u blang, Abi, uroe kan ka Abi tu, oh, beukah ulèe buya, uroe, oh, that tu'oh, Abi. That, oh, lôn muda, Abi, oh, hana belum umur, Abi, Abi. Engkau datang kena-kena teungeut, bak lôn pike keu beuet, Abi, wah, wah, keu lôn bak bantai-bantai, Abi, pernah kadang teungeut, gèt, bak sagoe tu. Anu, bak sagoe keudroe tu. Abi seumeubeuet, nyoe ka seumeublah. Nyoe kata gob. Abi lé ôn kitab, nyoe lé ôn beuet. Ubé raya gurong, nyan ureueng kaya, ikut damai meunasah kok. Nyan ureueng teungoh raya, ya kan? Nyoe lagèe ma, ya kan? Nyang model kan nyoe nyang tumbung-tumbung tangan. Nyoe teungeut malam buah teupeu. Ilôn pernah lôn éh bak galon, bak galon. Lôn woe dakwah hai deh, ka hai bak moto deh, ka teungoh malam, ka lôn meudong bak galon. Lôn jak éh bak musala, lôn pike mangat, lôn na amba-amba nyan sampah. Lôn tamong lôn ramé ureueng teungeut. Ureueng bak lôn éh, lôn galon ureueng ubé raya nyan teungeut. Oh, mati pada beungoh hana teungeut lôn. Lagèe jak éh lam Meusé Kurnia. Bukan raya. Hana peue laén nyan. Di mana Allah bunuh pada dengan, ya Allah. Ingat ku nan tuha. Ingat ku, ya Allah, ada ulôn simalam ngon nyan han deungoe. Tapi Allah ni kamu tahu dia deungoe. Baik, kalau udah tak tiga mana? Untung aku boleh ke rumah main penyulok lé, bang. Bukan, ya, bukan tu. Yo, nanya kena lagu lagi, mata gua, dia pergi ke rumah, yang dengar baju ku. Oh, tunggu dah, bila dia. Bukan. Apa tu cerita? Pahala ni kan umat Muhammad ka, meunyoe meunan simalam umat Muhammad malam nisfu Sya'ban. Utalom keulebihan umat Muhammad, artinya umat Muhammad. Malam nisfu Sya'ban nyoe ka lewat, malam Jumat baroesa. Ya kan? Artinya, cuma pun ulang lom, kadang si aneuk beutôi malam nyan kiban tamong gede. Meunyoe basa nyoe SMP hana glah lom, kiban ta SMA ni. Bak SMP tinggai glah, hana laju SMA ni. Cuci ni. Malam nisfu Sya'ban Nabi tanyoe gadôh rumoh. Na ureueng peugah ka cerita nyan? Kan sinyoe baru pun jak peugah. Nabi gadôh rumoh. Nabi teungoh geuéh ngon Aisyah. Peurumoh ngon Aisyah. Di teungoh malam Siti Aisyah nyoe ka geubalée, geutiek jaroe uneuen siblah rot uneuen. Geutiek jaroe wie siblah rot wie, hana meuteun teupat. Baroekon that geubalée, hana meugeutiek jaroe uneuen sa, ci keunong dada Nabi ju, Nabi teumai. Enteuk keunong dada Nabi, teungku meupeuduek ju jaroe bak dada Nabi, leupie dada Nabi lagèe meuculok jaroe lam kulkas. Leupie dada Aisyah, nyan ban leupie dada lakoe geuh Siti Aisyah, dada Nabi. Pi tanyoe di roh dia tiek jaroe tu dada lakoe tantang bangai pot Honda. Cukup dada lakoe. Hai buet geutulak meukamu ulang-ulang peudeh. Meuputa-puta lang-lang rak dua uroe nyang puta-puta basa ni ka peulieng meunoe di jak depan muka trok meulaboh jak. Uroe tarek ku tadi nyang ma kamoe agam nyang model EU, model peuteungoh batèe dada, bèk tayong ku. Dan peuduek boh manok malam kon siteungoh matang, silewat matang, ui, ho, bugoh tu. Rupanya malam nyan, Siti Aisyah ka geubalek rot uneuen, geutiek rot uneuen, hana meuteun, geubalek rot wie, hana meuteun, preuk teukeujot geuh. Ban teukeujot geukalon Nabi. Hana Nabi ka? Awak Nabi. Udah susah Aisyah, geuplueng ju meuseujid. Karena rumoh Nabi sampéng meuseujid. Geujak jingok ju lam meuseujid. Biasa Nabi meunyoe hana i rumoh, i meuseujid. Nyang keujeuet teuh gadôh hai Nabi, teungku mudah geujak seutôt lé Aisyah, meuseujid juga seutôt lé phon. Nyoe gadôh lakoe tanyoe teungku, meuseujid jak seutôt malam. Oh, malam pun uroe Jumat, alhamdulillah. Lah nyang Jumat hana geujak. Udah ada nyang buat seutôt malam, malam jak lam meuseujid. Uroe Jumat geujak keunoe wai meuseujid. Nyan tom dua-dua lakoe lom. Beutôi lé meuseujid, 5 thon ka lôn jeuet di meuseujid, meuseujid teungku. Nah, rupanya Aisyah jak kalon, uma hana geuh Nabi lam meuseujid, meuteumé susah. Ka paloe tajak, ya Allah, teungku. Tapi sangkira geutanyoe walaupun lagèe meudaeu hana lakoe, teuwi uneuen taeu bruh, ju beudôh ya teuka, ju taeu, ju iman teuka, keudéh utang ama jih hana, teuka bak depu hana. Nyang pasti kira tadong ju babah itu pasti jibri lagu itu. Terus teukeu ju meunoe. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, puak kai cok lé polisi. Hai lakoe tanyoe gadôh sikanya laju ureueng pun nyang laén, masalah sabai nyang laén. Ikoh laén, ipok sabe, buat belakang, lakoe tanyoe nyang sabe, muk-muk nyang lom payah muda, tet pakai pipet. Rupanya Siti Aisyah teuingat, nyoe hana Nabi ho geujak, nyoe pasti keudeh bak rumoh Siti Fatimah. Fatimah peurumoh Saidina, aneuk na. Oh, keudeh dah, pasti keudeh jak curhat. Beudôh Aisyah malam nyoe geujak. Tupo, tupo that. Ente, hana dibang jak tajam. Artinya ureueng inong Arab hana tajam-tajam jak. Karena ureueng awai kan hai meunyoe basa nyoe meurok meunan panyang, bukan mubrah, bukan je tajam-tajam. Betul-betul ya. Trok bak ureueng inong Aceh jameun, han jeuet jak tajam. Peuraturan di Aceh jameun, ma geutanyoe ureueng jih Abu Syik geutanyoe jameun, ka meusiroh tacab talingkeue lueng ku. Lueng hana luwah, 50 senti ku, 50 senti talingkeue lueng, meunyoe ikeue gob malèe, hana teumpat peugah, meuthon malèe geuh, aneuk dilingkeue lueng. Maka geutham bak aneuk, bèk lingkeue-lingkeue lueng, nikah nyang gadih-gadih bèk lingkeue lueng. Han geubi lingkeue lueng nyang ba ureueng Aceh jameun. Wah, nyoe dara kawét nyoe, irigasi groe. Ita nyoe baru teusilak-silak ilmu jih ka meudaleh. Nyoe teuka geujak, beudeh keu, ho, bak rumoh Fatimah. jak. Hana peue lé, keunoe jak keudeh. Neupreh nyoe teuka trok, neupreh nyoe lé, nyoe ka trok, neubuka nyoe. Nyoe jak hai. Nyang meutuji lôn, lôn piôh hék dia. Pane reklame teuma dakwah nyoe. Mangat dakwah di Jawa, di Jawa reklame ka, suap ka, reklame di situ kerja. Nyoe teungoh reklame Lam Segar, di Lam Segar, di Lam Segar, reklame ija krông, ija krông. Dumpu lôn teungoh reklame nyoe, teudawa ikut tu baju inyoe, kayu wa dimor. Itu na Jawa dimor, teudawa punoh ibu. Inoe tiro, kota reklame bak kuda. Nyoe di bak kèe tu. Hana, buat dia mana? Kan fantasi mana? Boh cit bukan ada, nyoe kan garu dah pula kena. Nyoe di ureueng peuduek nyoe, di sini. Ipeuduek kueh, boh anggor, boh salak. Ah, boh anggor, boh salak, boh limau, ipasoe lam plastik, ipeuduek ikeu nyoe. Kiban nyoe bajôh. Droe ka tinggai nyoe. Mungkin tapi dakwah tapi nyoe lé. Tapi hawa-hawa kan? Nyoe hadiah dapat nyoe, tak terus ni, kami dakwah. Dak meuiki lam plastik, motor. Nyoe hak kan, nyoe lagèe meuteumé ureueng kan, lam uji. Ah, dah buka, aku buku dah buka. Ada dah buka, nah, itu buku. Hak ada jadi. Siti Aisyah. Nyoe beudôh jak bak rumoh Siti Fatimah. Ka trok, trok pintoe. Assalamualaikum. Untuk di Fatimah, "Waalaikumsalam." Kujak Fatimah bacut-bacut. Buka pintu. "Eh, Bunda. Ada apa, Bunda?" Untuk Aisyah, "Ayah nak jak keunoe." Untuk di Fatimah, "Hana, Bunda. Ayah kan ngon droeneuh, Bunda." Nyang keu ka gadôh. Kok gadôh? Oh. Beudôh Fatimah peugah Saidina Ali, Ali neubeudôh, ayah ka gadôh. Peugah teuma dum, sa peugah mandum teuka peugah-peugah. Kheun Saidina Ali, "Ci kalon u meuseujid, ka lheueh lôn kalon hana." Teumikir Saidina Ali, ho geujak. Neukheun lé Saidina Ali, "Ikeu dia bak binéh bukét nyan saja." Hinan bak binéh bukét nyan na kuburan, mungken Nabi keunan. Beudôh jak ramé-ramé, nyan baru jak. Aisyah itu. Sampai nyan Fatimah. Sampai nyan baru Hasan Husein. Dua sebentar. Jadi ikut nyan baru Saidina Ali. Maraya satu tepak, ikut Saidina Ali, ya, turun dulu. Raya ureueng, raya tepak. Nyan ureueng tepak mana pandai nak Saidina Ali kan Upin dan Ipin, ya. Jadi, panyang ban trok bak binéh bukét tu, geukalon lé Saidina Ali, muda cahaya meujeureulah peungeuh. Rupanya Nabi tanyoe lam seupôt meucahaya. Beutôi lé ureueng inong sidroe, "Hai Teungku, meunyoe meucahaya, Teungku kon Nabi, Teungku lakoe lôn meucahaya." Mang iya meucahaya, pakai sendal ulèe malam, ya lulup dan dok. Rupanya ban trok keunan Nabi teungoh geusujut bak tanoh, geusujut bak tanoh, geumoe Nabi. Ie mata ro bulut, janggot bulut, bajèe-bajèe Nabi. Keusoe geumoe Nabi keu geutanyoe mandum. Nabi bak tanoh geusujut, geukheun bak Tuhan, "Ya Allah, umat-umat lôn, ya Allah. In tu'azzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." In tu'azzibhum. Meunyoe neuazeueb awak nyoe, ya Allah, hamba-hamba lôn, fa innahum ibaduka, droeneuh, ya Allah, hamba. Nyan fa innahum, awak nyan hamba droeneuh, ya Allah. Meunyoe neuazeueb umat lôn, nyan hamba droeneuh, ya Allah. Wa in taghfir lahum, tapi meunyoe neutem neupeuamphon awak nyan, fa innaka antal azizul hakim. Engkau, ya Allah, yang maha mulia lagi maha bijaksana. Neupeubeudôh lé Saidina Ali, Fatimah dan Aisyah geutanyong, "Ya Rasulullah, peue buet teungoh-teungoh malam nyoe ho neujak?" Geujaweueb lé Nabi, "Atani Jibrail, ka troh Jibril bak lôn." Geukheun lé Jibril, "Muhammad, kum, beudôh, wa shalli, seumayang, warfa' ra'saka wa yadaika ila sama, angkat dua tangan dan kepalamu ke langit." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ma hadzihil lailah, peue malam malam nyoe Jibril poh-poh teungoh malam tapeugah lôn?" Geujaweueb lé Jibril, "Hadzihil lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam nyoe malam geubuka pintoe langét. "Wa abwabur rahmah," malam geubuka pintoe kasih sayang Tuhan. "Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i." Allah geupeuamphon ubena umat gata. Ya, malam nisfu mandum geupeuamphon. Heh, dikheun Nabi, ma bak geusambong ujong lé Jibril. Dak meuhan ku mandum amphon. Geusambong lé Jibril, "Man la yusyrik billahi syai'an," nyang geupeuamphon umat gata nyang hana syirik keupada Allah, nyang hana syirik. Ya, meunyoe tanyoe hana ileumèe tauhid, teungku, cit otomatis meunurot ulama tauhid, hana tauhid otomatis syirik. Pakon? Karena tauhid untuk mengesakan Allah. Jinoe Allah hana taturi kiban aneuk esa Allah. Ya, meunan syirik. Meunan syirik mudah that-that. Sidroe ureueng geuyakin Nabi geuék Isra Mi'raj, geuék u langèt, peubuet Nabi geuék u langèt. Cit teumikir tu. Ci jaweueb tu. Ha, tak meureumpok Allah. Meunyoe neuyakin Allah di langèt, syirik, kafé. Kafé. Berarti Tuhan ka meuteum. Nabi geuék u langèt kon geujak meureumpok Tuhan tu. Allah neukheun. Tapeugah, hai Muhammad, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Meunyoe itanyong lé hamba lôn teuntang lôn, tapeugah, "Fa inni qarib," lôn cukôp toe ngon jih. Dina toe, takue ngon urat takue leubeh toe lôn kheun Allah ngon jih. Allah cukôp toe ngon lôn. Meunyoe ngon tanyoe toe ngon Nabi Muhammad kiban toe lom Allah. Meunyoe meunan Nabi Muhammad Isra Mi'raj ka nyang meureumpok Tuhan bukon. Meupubu jih geuék u langèt. Ya, ban nyang pubu geuék u langèt. Geusambong bak ujong ayat, "Linuriyahu min ayatina," kheun Tuhan. Keupeue geuba Nabi? Piak peuleumah tanda-tanda keukuasaan Allah. Geuneuk peuleumah langèt nyang tujoh lapéh, meunoe Muhammad, nyoe syeuruga, nyoe neuraka. Nyan tujuan jak peuleumah nyan. Allah ka jak meureumpok ngon Allah. Meunyoe Nabi geuék u langèt meureumpok ngon Allah, lé berarti Allah di langèt. Kafé. Oh ya, tu bagian tauhid tu, cit nyang lupa dah bak gurèe nyoe dah lôn peugah. Nah, meunan. Meunyoe meunan, "Linuriyahu min ayatina," kheun Tuhan, supaya kami tunjukkan kekuasaan kami untuk peuleumah bak Nabi. Ya, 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 kata Muhammad, ya, meunyoe bak tadi, nyoe langèt Muhammad, silapéh meunoe, dua lapéh meunoe, ya, meunan. Nah, kon jak-jak meureumpok ngon Allah, Allah na payah jak lé meureumpok ngon Allah. Nyan ka, meunyoe meunan teungku ureueng nyang syirik keupada Allah, han geupeuamphon malam nisfu Sya'ban. Soe lom han geupeuamphon malam nisfu Sya'ban. Cit meunyoe bak nisfu han geupeuamphon, teungku hana peue lom lam puasa. Han geutueng lé Tuhan. Soe lom han geupeuamphon seulaén daripada syirik. Au kana sahiran, ureueng peulara sihé, nyang na sihé. Nyan, nyoe sihé hana payah peugah lé lôn tuan rasa, sebab uroe nyoe sihé lôn nyoe hana lagot lé, lagot internet. Leubeh cepat wifi ngon sihé. Nah, sai kana nyang ju www boh manok com tatuléh meulayeue ureueng peulara manok, trok bak boh manok, manok, manok maté teuma. Maka ureueng sihé han geupeuamphon. Soe lom han geupeuamphon desya malam nisfu, seulaén sihé. Na lom, au kahinan, kahén, nyang nyoe na lam gampông kahén. Na droe kahén. Ureueng ngon jén. Ureueng meurajah keunan. Makanya cit deungoe peupah nyoe kon hanjeuet meurajah bèk galak. Kon hanjeuet meurajah, bèk sampai na ureueng meurajah na kawan nyoe, kai pruh teuh kèe-kèe na diam dong. Cit deungoe peugah. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa," geupeugah lam Quran. Kami turunkan akannya Al-Quran, Al-Quran itu obat. Meunyoe meunan Quran jeuet keu ubat. Yue baca Quran, yue pruh tu ureueng hana peue, baca ju, pruh ju. Udah jeuet tu, Fatihah, Fatihah ke. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Waladdallin. Amin. Jeuet Fatihah, pruh. Oh, jeuet qul a'udzu birabbin nas, keu nyan. Qul a'udzu birabbil falaq, keu lôn. Oh, ilôn keu qul a'udzu birabbil falaq, nyang jeuet qul huwallahu ahad. Keu qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyan lati ya Allah dan kubu puléh peunyakét ureueng nyoe. Oh, ilôn keu qul hu pih hanjeuet, qul hu nyang jeuet pun bismillah, bismillah. Al-Quran 30 juz meuwoe keu Fatihah, Fatihah meuwoe keu bismillah, nyang bismillah luar biasa. Baca bismillah, beutôi lôn nyoe keulah. Tueng ie seumayang, bismillahirrahmanirrahim. Rajah, bismillah. Ilôn keu meubismillah, hanjeuet, keu nyak lé man jak lé. Bukan ada deungon peugah. Kan meuraja hanjeuet, nyang model hôi jén hanjeuet. Nyan doa model hôi jén nyang meunoe contoh. Sidroe ureueng geuba aneuk jak meuubat keunan, troh keunan geutanyong puta, "Sinyak lôn sakét kamoe thon ka, oh, sinyak pucok teuk ngon apui." Pasoe lam teungan, nyang ngon apui pasoe lam teungan. Cok sampli kréng 0.5 kilo beutôi. Ibu deuh asap, dak bukan ureueng lam rumoh, kaméng yum moh bèk lagèe nyoe. Jadi dudoe lheueh geukeunong rukok udang garam mirah sibak, i kupi phé saboh glah, ya, kupi lheueh, igob pakai kaka, dia pakai sira. Boh sira di dalam, dia gujép kupi phé. Dudoe meukeumeubuet dia, "Pocut di barat ngon Pocut Siti, boh di Tiro atau di Sigli. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri." Beuputéh pha, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, pat tadi jawab. Kaôi saboh keubiri, beuputéh pha, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, bukan kacek semprot dulu nah. Nyang model nyan nyang han geupeuamphon bak malam nisfu malam teuhah pintoe langèt han geupeuamphon nyoe cit ka teucok. Udah lakèe amphon mah. Ya, han geupeuamphon desya ureueng nyang lagèe nyan, kahén lubong na. Aneuk nyan teuh lom han geupeuamphon, musyahinan, bermusuh-musuhan, meudendam-dendam. Nyang meudendam-dendam, nyan bèk ôk masalah teungku gara-gara ceue lampôh. Gara-gara kai peugah rumoh ubé raya, nyan ka peugah kai peuseuk ceue lampôh, mupake teungku beu, ilakèe gantoe hanjeuet, ilakèe bie laén hanjeuet, beuphok bintéh rumoh gob, nyan barô jeuet puas dak deh. Di tembok gob beujiphok mandum nyang puas, alhamdulillah. Deh puas dak kau deh. Iblang gara-gara plah hatieng peué ié gob. Meureupah-reupah keu ié, ié Tuhan leubeh ngon nyan ka pakai. Nyoe keuh sibok lam pakai nyoe, nyoe keuh, nyoe sakira keuh, nyoe peugah nyoe karena awai tapeugah nyoe. Nyoe masalah partai. Nyoe masalah partai gabuk ureueng binang. Na nyang model ka seumayang, Allah, utak, utak trek lom ni. Allah, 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 Allahu Akbar. Rupanya ban siap di lom ni geukalon teungku, teungku imum baru geusok bajèe PDI, geulhah seumayang. Geukheun hana seumayang, keubeue dan imum. Keubeue dan imum. Di awak PA sampai PNA dah bila seumayang. PNA sampai di PNA pih awak PA ila seumayang, sama-sama duduk. Awak peubloe nanggroe. Ideh pih peugah peubloe nanggroe, nyang bloe lé soe? Pakai, pakai. Nyoe ureueng jih hana jipeugah, ha. Ureueng jih hana jipeugah. Nyoe baru jipeugah. Nyoe ureueng jih nyan kupeugah nyoe. Ha, hana ureueng tiba trok ke. Nyoe jipeugah lam bak triang nyan bau. Hana jipeugah awai. Nyoe jipeugah nyoe. Ukeue jipeugah lam dah. Iyam lam bau. Ikan hana HP tuah nyoe. Ukeue, ukeue lam. Beugaru ke lam, beugaru ke. Masalah partai pakai, nyang jeuet keu DPR gob, nyang jeuet keu geuchik gob, nyang jeuet keu, nyang pakai jih. Nyang gura adong-adong pakai. Biasa geukheun bak adun, meunyoe kon partai nyoe kapiléh, kah kon adun kée deungon sida. Tu'oh adun, ikah meunyoe kon nyoe partai kapiléh, kah kon adun kée. Tanyoe kon saboh ma teubiet. Kon saboh ma teubiet, dah nai teubiet, oh. Sarat rombongan sidroe. Meupakai muthon hareuga teungku. Geubeudôh bak geuchik, geuchik boga kai, geubloe breueh-breueh bak geuchik, geubloe breueh leukat, geukheun bak geuchik bak peurumoh. Ka takheun breueh leukat, keunoe peumat jaroe jih malam nyoe. Beudôh bak geuchik geujak u rumoh jih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Malam minggu langkah meulasah. "Peue na bak geuchik?" "Beuet keu malam Senin bak geuchik." "Kon malam minggu kajak." "Keunoe peumat jaroe ka ngadoe geulipat, keunoe teupeu leukat saboh teulam raya pat rumoh." "Keunoe peumat jaroe ngadoe, peue pakai maka geulipat 13 thon ka." Iseuôt lé adun, bak geuchik neuurôh keuluwarga droe mantong. Bèk neuurôh keuluwarga kèe. Ilôn meusalah gampông neuurôh. Meunyoe éh neuduek geuchik neuduek hai neutreun deh. Droeneuh ka hinoe gampông lé bah. Ka geuchik nyoe ka hinoe gampông. Iba geuchik Medan tinggai droeneuh. Tinggai geuchik nyoe jih. Alah, bak geuchik ka geupiôh bak teuntara, dak meutakira hana geupiôh lom na peudeh nyan, pung, lima kali ama. Rupanya bak geuchik peudeh-peudeh kecok pulang. Kecok peudeh. Dak, tapi peudeh sikrek na, abang mau peudeh. Meulintèe keu polisi kan. Hana boleh kan, lagèe meulintèe-meulintèe ka apa ya. Bukai lé, apa tu? Beudôh Teungku Imum, jak bak adoe, wai. Assalamualaikum, malam minggu lakah meulakah. Peue na Teungku Imum? Rencana kumat jaroe kah ngon aduen tu. Itu udah ada, wai. Ilôn Teungku Imum, Teungku Imum dengan meulakah. Tanya ureueng rumoh tangga kamoe. Bèk mak droeneuh Teungku Imum, na pernah neugrôp lam mon ulèe yub? Teungku Imum, hai, bèk ka, hana, nyoe malam minggu jak keunoe, kèe burung. Teungku Imum ma geukèe-kèe lakèe jawa lam mon. Sudah kira keudeh, Teungku Imum ka maté, tapi maté ma. Rupanya Teungku hana geuduai. Keubeutulan na uroe, siuroe lam gampông nyan uroe lét bui. Teubiet jak lét bui ramé-ramé. Rupanya watèe lét bui meusapat adoe ngon aduen bak lét bui nyan. Adoe wai beuhe dak, beuhe dak adoe wai. Jamong ju lam uteuen sidroe wai. Jiteubiet bui saboh geuraya. Meujeugom adoe wai. Jiteubiet ineuk adoe wai, habéh ro darah nyan. Bui bloh-bloh lah. Ineuk poh maté lé bui. Rupanya na aduen nyan. Watèe ikôt lé aduen adoe wai kab lé bui, bui cok kayèe meujipoh bui, jiglueng bui, sampai plueng bui. Ipakè adoe wai rumoh sakét iba. Lam kama ICU 4 malam ijaga adoe wai lé aduen nyan. Sampai puléh Teungku inan bak rumoh sakét, icok adoe-adoe ipuwoe rumoh sampai gèt kiai dua. Nyoe hai lagèe. Peugèt lé geuchik han gèt, peugèt lé imum han gèt, ipeugèt lé bui gèt. Rupanya beurôh pihak ketiga bui. Hai lagèe, hai lagèe. Hai cit, ikira nyoe na rencana pakai ipeudamé lé bui. Mubuet. Mubuet. Bui awak nyoe itu mau peudamé lé, itu sibuk dah aku. Hanjeuet, hanjeuet roh kamoe Teungku. Hanjeuet roh Pak Geuchik. Dua awak droe ka paih that tu, preh, preh nyang bah cok bui. Meunyoe meunan musyahinan, ureueng beurmusuhan han geupeuampon dosa malam nisfu. Salah. Musirran ala zina, ureueng nyang hana pre-pre bak meuzina, hana geupeuampon. Ya, meunyoe tapeuceukat hana pre-pre meuzina, itanyoe lé aneuk muda i keudè sidroe, mana ureueng meuzina lam piôh-piôh bu. Ka hék, piôh sih bu. Pak, ka na teubiet. Putôh ke ieng. Aci neu bu. Itanyoe meuzina nyang na deuh uroe nyoe Teungku, i meuzina lam moto, i meuzina lam moto, idrop di awak WH. I meuzina, i uroe jih keunan i saré saboh, teujak meuseujid meuzina. Karena rencana ini, ulang ya, nah, leupah deh. Nyan sigoe meuzina, dua goe meuzina, lhèe goe, paleng teuga, jeuet 10 goe meuzina, meuzina nyan. Tapi rumoh nyoe Teungku na nyang meuzina hana piôh-piôh. Pakriban cara hana piôh meuzina sineuk, na nyang modal teumaleuek Teungku hana pre-pre. Asai kawoe ban beuôk beungèh hana pre bak abah kali. Geukheun bak peurumoh, "Kah kutaleuek 10 ribèe, 10 ribèe." Padahai taleuek lé nyang 10 juta. "Kah kutaleuek 10 ribèe." Beutôi peurumoh mangkat 10, pakon hana mampu 10 tu meungeujak budé. Nah, rencana beulanja. Nyan sapat-sapat lé dah, uroe teuma di malam ka peugah nyan miet dah. Meutaloe meuzina, nyan saboh model. Saboh model tu, sineuk, na apa hana? Peukawen aneuk Teungku. Kan syarat bak peunikah kan beuna wali, ka ya? Ha, syarat bak wali nyan Teungku, nyang wali nyan kan bèk pasék. Dah wali pasék, tinggai seumayang pasék, hanjeuet keu wali. Hana puasa pasék. Hana boh jakeuet, troh jakeuet, pasék. Ka troh watèe jak haji, ka mampu jak haji, hana geujak, pasék. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk, hana jak beuet, pasék. Buka aurat, ka tuha saré mantong, ai dua puntông, aneuk miet ka SMP, keu nyan SD hana teuma. Pasék. Watèe pasék, meugeupeunikah keu aneuk geuh. Watèe peunikah aneuk hana peugah taubat, di sapeue geupeunikah aneuk, geuduek geusok tupi kok manyang, keunong bajèe paték panyang, sah peunikah lôn peunikah aneuk ulôn dan peunikah. Wali hana sah, sah nikah? Ha, watèe hana sah nikah, udah awaknyan dua aneuk miwoe di rumoh. Ipai rumoh ka siap tu. Kub lagak ka pakèk até-até, pakèk kaso lom alga tabloe 18 juta nampak. Tak beuzina aneuk di rumoh nyan, beuzina. Beuzina tu, rapuh tu nanti malam zina. Lewat-lewat. Ikeue ya. Dewa ya, jujur kau abang puan ya. Untông hana ikheun, tapi kan nyang meulintèe untông hana ikheun, nyoe baru kuayah, keuneuk peukosa nyoe, nyoe ai nyoe. Bahasa, bahasa aku tapi nyoe dia lompat. Kan ni meukawen kan beuzina kan? Memang beuzina kan peukosa. Nah, tiep malam nyang beuzina, nyang beuzina, mana cucu nyang beuzina ni? Dia berpikir, keluar pakai zina, empat rumah. Ah, oh, ma, gajah munyah nyan. Nyan tu doa malam nisfu Syaban. Salam nuku au mut min khamrin, ureueng jeuet minuman arak. Peue ta minuman arak, mabôk. Nah, mabôk nyan barangkapeue dua thai nyang jeuet keu mabôk tu. Nah, uroe nyoe istilah bahasa kepolisian narkoba itu lah. Nah, apapun jenisnya, sabu-sabu, ganja, narkotika, morfin dan sebagainya, ekstasi macam-macam. Ilôn hana peugah lé, sebab tu. Nah, lam pasti watèe taneuk peugah meunoe, tajak bak Kapolres lé, tajak meunoe, tajak tareue nyoe meunoe, nyoe meunoe, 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 meunoe. Ngat tadeungoe peugah, nyoe peugah dah balong, kèe dah. Nyoe cukup yo dia. Ban keuneuk peugah sabu-sabu ijak ureueng laén, ureueng pun daba lom, teungku, nyoe pajoh nyoe, nyoe. Kuta nyoe mangat nyoe ubat nyoe, nyoe pajoh nyoe seumalam meungoh, daripada toro, ya, ya, ubat nyoe. Utang sama. Jadi, mana dulu, berarti yang kolong lom. Nah, ya, payah kamu kena bak polisi dia sebenarnya. Tajak, yang empat, dia yang bak polisi. Pas mau dia, dia kalau kupas, dia yang kele tau. Mana mau peugah situ kau. Bukan deh. Meunyoe meunan nyang keuneuk peugah mabôk han geupeuamphon malam nisfu Syaban, au aqal walidain, ureueng durhaka terhadap dua ureueng chik. Nya, nyoe teumeuteuka keu durhaka ureueng chik, nyang woe rumoh pasti nyoe meunan peugah, nyang na deungoe buat ilmu peugah. Dia sampai dia nyoe, dia nyoe, droe dia nyoe, tantang dua dia nama nanti. Nan tudong droe, padum droe ureueng chik, eh. Mak dia nan tudong droe, akhirnya ureueng chik. Ureueng chik sebenarnya meunoe. Yang pertama ureueng chik tanyoe nyang peulahé dia nyan ma dia. Nyang ureueng chik. Artinya nyang keudua ureueng nyang mita nafakah, ureueng nyang tanggong geutanyoe, ayah jih nyang lakoe ma jih, nyan ureueng chik. Dua. Nyang keulhèe teuh ureueng chik, ureueng nyang bi aneuk keu geutanyoe. Ka mak tuan teuh. Imak tuan geutanyoe geupeulahé aneuk nyan sampoe manyak, geujok bak sikula, geujok bak beuet, geubloe bajèe, geubloe beudak, ôk ikeuriting, jak peutupat, geuba bak rebonding macam tu, geupeutari, geubloe beudak meuhai-meuhai, geupeulôp bak salon, teuka lagak geujok keu geutanyoe. Nyan ma teuh mak tuan, nyan ma teuh nyang ureueng chik. Durhaka ngon mak tuan saban jih. Beugöt-göt ngon mak tuan. Sabab jih meunan lheueh tameunikah teungku nyan mak tuan teuh. Nyan mak teuh donya akhirat teuh. Meusti teukeudi lheueh tatui seumayang teungku meureubah mak tuan, mat laju mak tuan, ka lheueh tamat mak tuan tapeubeudoh keudeh. Na payah tui seumayang, hana payah tui lé teungku, han bateue seumayang ngon mak tuan. Oh, teukeudi ka tacre peurumoh teuh nyan ma teuh nyan, teutap mak tuan han putôh teungku. Putôh ngon aneuk ngon ma han putôh, han putôh. Meusti teukeudi mak tuan nyoe ka meuninggai lakoe, geutanyoe meuninggai peurumoh teuh, berarti ka tinggai ngon mak tuan, jih kheun ngon mak tuan, "Oh, mak tuan, droeneuh lakoe neuh ka hana lé, ilôn pih aneuk hana lé, peue taduek dua teuh?" Lanjut. Ma dia, beurangkajan jih sampoe maté teuh nyan ma teuh donya akhi, ma istilah mantong bahasa nyoe mak tuan dan nya, mak tuan, ma. Lheueh nyan salah biah tuan teuh. Nyan, nyan, nyan ayah jih, jih, ayah jih tukang peugöt peurumoh, tukang, anu, peurumoh geutanyoe jih. Nyan, nyan ayah ureueng chik. Ka peue ureueng chik? Nyan salah ureueng chik. Ureueng chik nyang beutôi, nyang beutôi ureueng chik nan teuh soe? Ureueng nyang peuturi Tuhan geutanyoe. Oh, ureueng peuturi Tuhan. Soe? Gurèe. Durhaka ngon gurèe teungku leubeh bahaya ngon durhaka. Leubeh 10 kali leubeh bahaya durhaka ngon gurèe daripada durhaka ngon ureueng chik. Beugöt-göt that. Kok jai ureueng beuet di Tiro nyoe, tapi di luwa gampông nyoe keupeue jeuet, lakèe meu'ah ku. Tukang meukat dudoe, meukat keudroe geuh, meuseujid hana jak. Beuet-beuet jameun. Geujak beuet teungku, geujak beuet watèe tadeungoe bak dayah, glah tujoh, woe Tiro keu juri main bola sabe pakèk. Nyan dipakèk keu nyang keu meuseujid. Rupanya teupeuriksa durhaka ngon gurèe. Kok jai ureueng beuet hai tem malém durhaka ngon gurèe. Kok jai teuh ngon gurèe. Nyan. Ilôn teungku nyoe ka lôn peugah, nyoe ka lôn peugah. Jameun watèe lôn jak dakwah jameun, watèe phon-phon lôn jak dakwah. Iundang lé gob ulôn Seumawé, ulôn Seumawé phon lôn jak dakwah. Watèe lôn kheun eu bak gob, rupanya lôn gasien that. Umak ku hana lé, ayah ku hana lé, manyak ku kon tinggai bak dayah. Kukheun bak pimpinan dayah ulôn. Abi, lôn iundang lé gob ulôn Seumawé yue bak pidato. Geuseuôt lé abi kan, jak ju lé, jak ju. Hana bajèe ku abi, hana bajèe tu. Hana bajèe, abi neubi bajèe droe, jak bajèe deungon lagèe. Bajèe droe neubi, jak neubi, gèt, keuneuk jak meucok bah. Nyan, geusuet bajèe bak tuboh geujok ulôn. Watèe geukheun geusut bajèe nyan, geukheun bak lôn, nyan ka kududoe jeuet. Nyoe bèk sampai galom brôk bajèe jah saboh ka kapiôh tu. Nyan ka meunan. Bèk galom brôk bajèe jah saboh ka kapiôh tu. Gèt Abi lôn kheun. Lôn jak aju dakwah nyoe kan ka meuploh thôn jak dakwah. Hantom lôn brôk bajèe jah nyoe. Pakon kureueng brôk. Hana kubrôk bajèe jah. Lawét nyoe lôn buet tagoe bi kusôk. Pakon kujeuet sôk, hana lé Abi ka meunan. Ha, kai-kai. Kupatéh meunan gurèe ku. Ya, ngeujeuet Nabi nyoe, hai kudong lé, kulakèe kursi kuduek. Duek pih jeuet bak awak nyan. Kupeugah hai lé, duek pih jeuet ku, meulakèe ka thon, pih jeuet bak penting dakwah. Amanah gurèe ku. Ya, beugöt-göt that. Meunyoe meunan durhaka terhadap gurèe yo that-that. Meunyoe meunan soe lom ureueng hana geupeuampôn desya malam nisfu Syakban. Na lom, awin namam, namimah, ureueng meuupat. Nyang meuupat teungku jameun di Tiro hana ramé ureueng meuupat, dua geusagai. Meunyoe ureueng inong sabe-sabe inong geuteungoh geumita gutèe, nyang geumeuupat. Nanti kalau dari gutèe. Boh iji. Boleh kat ti keunoe lom kat mahai bak teungoh tu. Kadua malam hana teungoh ku. Saya duduk dari kamar. Dia mai, mai. Patôt keu gatai that Kak Mah tu. Ya, baru mulai Kak Mah. Nak kayak berarti mana? Tu tadi hana sakét, ku aneuk miet pih sakét, suum ku. Su iya soe, suum soe. Ku jak rumoh sakét, lôn ku takot meunoe peugah corona. Peugah na kujak. Uma, kok ayeue baroe bak beuet nyang geumugok Kak Mah tadi tu. Ayeue that baroe. Inong bak geusi, hana pré-pré geutilak bajèe. Geubeuet lé jarèe geupra-pra gatai. Padahai 15 mayam bak dalam. Oh, lé Kak Ti, Kak Ti keu nyan, keu hai Kak Mah kan péng desa kan baroe bai duit. Padahai bak geusi, pap gakayah di Medan geubloe. Geubloe taloe-taloe jaroe, kai peugah awak nyoe nyang péng desa. Nyang keudua sagai meuupat, meuupat jameun. Uroe nyoe meuupat, uroe nyoe bak Facebook. Bak Facebook tuléh. Man tuléh bak Facebook peugah, cuma tuléh nyan lheueh tuléh, wah, upload. Na ngon 5000, 5000 droe ureueng baca. Mulai hinoe Tiro, mulai hinoe troh Aceh Utara, troh Langsa, troh Malaysia. Cok lôn malam teuma-teuma, memang ni. Yo kan ni, ya, cok uroe. Ima tu gumang tak ram rukon-rukon gitu. Nyoe pre balon rukon-rukon. Bukan. Nah, cok je, cok. Tarik dulu-dulu je. Telepon awak, bro, cok. Bukan. Saya pura-pura ada. Bukan deh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meuupat uroe nyoe, ya, bak media sosial meuupat. Tuléh nyang macam-macam. Nyang nyoe cit buka apa ya? Nyang na YouTube, buka YouTube, kira kan. Udah jai pun dakwah nyoe YouTube tu. Bèk nyoe dakwah nyoe ureueng komen nyoe. Utai geuh. Teungku nyang keudua buah lucu. Kalau peugah nyang nyoe-nyoe mantong, kai peugah nyang nyoe-nyoe mantong. Cit kahei, cit kayeuh, kahei jih, keunoe peugah nyang nyoe-nyoe kiban. Nyang nyoe lagèe ka lôn peugah lé phon bunoe kon nyang nyoe-nyoe, ci hôi, kah keunoe ci peugah nyang nyoe, kah keunoe nyoe kèe. Cuma bèk komen jarang dah. Ku nyan leubeh mita péng. Teungku nyan mita péng jih jeuet. Jih bang-bang péng nyoe. Macam ureueng kheun-kheun ju keu ju. Droe pun BO dan susah. Ha, pakon maté geuteungoh teusét lidah. Ureueng meuupat maté teusét lidah. Ha, buka BO cerita. Watèe Nabi Adam geupeutreun u donya kan, nyan teupeue. Nabi Adam geupeutreun u donya, Iblih nyang rayu Nabi Adam geupeutreun u donya nyoe. Watèe geupeutreun Iblih keunoe u donya, nyan tuho phon ijak Iblih. U laôt. U laôt ijak phon Iblih. Watèe ijak u laôt, nyan teupeue peugah lé Iblih, bak eungkôt ijak peugah, "Eungkôt, Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka keunong murka Tuhan. Nabi Adam ka keunong kutok Tuhan." Macam jak peugah bak eungkôt. Ibeudôh eungkôt tu mi peugah bak eungkôt laén. Rupanya di eungkôt meupeugah-peugah, ada eungkôt saboh laôt cepat hai informasi bak eungkôt tu. Peugah hai bagi informasi bak grup bagi. Rupanya eungkôt ka mandum-bandum peugah keusalahan Nabi Adam, supaya bék panyang lé ceurita. Maka Allah geucok eungkôt geutarek lidah lé Allah. Nyang keujeuet binatang lam donya nyoe, makhluk lam donya nyoe nyang hana lidah kon makhluk lam laôt nyoe. Ya, eungkôt hana lidah. Uleue leubeh meucabeueng lidah. Leumong ubé silap bualoe lidah. Keubeue cit ubé silap ngeureudoe lidah. Tapi eungkôt hana, geucabot lidah Tuhan. Pakon? Karena peugah keusalahan Nabi, ya, beugöt. Ureueng nyang peugah keusalahan gob singoh teungku, geucabot lidah Tuhan di akhirat. Di akhirat geucabot lidah, di donya geupeukreueh lidah Tuhan. Pajan geupeukreueh? Watée maté. Ya, cukup jawab. Beudôh Teungku Imum jak kreatif, "La ilaha illallah." Teuhah babah geusét lidah, bui teubiet su lam babah. Oh. Beutôi Teungku Imum, "Peuok ma kok." "La ilaha illallah." Di mata dah. Oh. Tu Teungku Imum, "Oh, oh, oh, oh," ka bunoe bah. Jadi maté meuhan, keu undang-undang kok bukai, oh. Rupanya geupeukreueh lidah, tan kira ada deungon la ilaha illallah. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Soe mantong nyang akhé daripada udeb meudeungon la ilaha illallah, tamong syuruga. Tapi watée maté, bék ôk nyang ka jideukeue. Gara-gara mupat. Ya, bukan macam-macam mupat ku dosa ka jeuet, dosa mupat ku. Ya, maka ureueng mupat han geupeuampon dosa malam nisfu Sya'ban, salam hana geupeuampon dosa. Au akilar riba, ureueng pajoh riba. Teuh riba, adh'afan mudha'afah, harta yang melipat ganda. Mutang 1 juta, bayeue 1 juta 100. Mutang 1 juta, bayeue pokok jih 1 juta 50, asai ka leubeh daripada nyan, ka syarat nyan jeuet keu riba. Meunyoe ka jeulaih ka malam nyoe, hana masalah. Salam nyang terakhir, ureueng hana geupeuampon dosa, geupeugah lé Jibril bak Nabi, au qati'ur rahim, ureueng nyang peuputôh syedara. Bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Han jeuet tamong syeuruga ureueng peuputôh syedara. Rahim sifeuet Tuhan, Rahman Rahim. Ureueng nyang memutuskan silaturahmi, artinya memutuskan silaturahim. Ureueng memutuskan silaturahim, artinya memutuskan hubungan dengan Allah. "Fa inna haula'i la yughfaru lahum hatta yatubu wa yutraku." Mandum nyang ka meupeugah nyan, ureueng syirik, ureueng nyang kahén, meumusoh-musohan, jieb arak, dosa ngon ma ngon yah, macam dum mupat, mandum han geupeuampon hatta yatubu, sehingga taubat, wa yutraku, dan meninggalkannya. Nyan, beutatem taubat dan tatinggalkan, lakée amphon bak Allah, insya Allah baru tasambot datangnya bulan suci Ramadan. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa, jeuem poh 12 lewat 5 menit waktu Indonesia bahagian Tiro. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén na kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awai. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.